Ac mae'r ail hanner yn ail ddechrau gyda coleg NPT. Yn cymryd y gic. Coleg y cymoedd yn ffidio'r gwagle tu nôl am ddiffyn NPT. Chdi bach Cystadleuaeth cicio yn fama. Ond mae coleg y cymoedd yn adennill y bêl. Ond cam sefyll yn fanna gan goleg NPT. Efallai yn dechrau blino a ddim yn gweithio ddigon caled i ddod tu nôl y chwaraewr mwyn bod sefyll yn iawn. A dyma 14 yn mynd o dan y pyst. Chydig bach o daclo gwan yn fanna. A fydd coleg NPT yn siomedig gyda'r cais yna, maen nhw'n newydd i hildio. A mae coleg y cymoedd yn mynd yn pellach ar y blaen. Gan weld beth digwydd gyda'r cic. Y gic chydig bach yn fyr. Felly coleg y cymoedd yn curo 24 i 5. Coleg Cymoedd yn ail ddechrau'r gêm o'r bêl wedi cael i gollwng ymlaen. A dyma coleg y Cymoedd yn mynd. Rhedeg gwych a pwerus gwych gan y merched yn y gwyrdd. Mae coleg y Cymoedd yn curo'r gêm yma yn gyfforddus iawn. Gyda'r gic yn mynd drosodd yn trosi ar gyfer ar ôl y cais, a mae'n 31 i 5. Ar ôl y cais buan gan goleg NPT, mi fydden nhw'n siomedig iawn o weld y sgorfwrdd mor uchel â hyn ganddyn nhw. Gyda coleg y cymoedd yn ei curo yn gyfforddus ar y funud. Taliad i mewn i goleg y cymoedd. Difficult this one with so many people on the touchline there, like. Taliad llwyddiannus i goleg y cymoedd. Traed gwych gan y rhif 12 yn mynd fewn o dan y pys drwan. Traed gwych, cyflymdra gwych a chryfder gwych. A mae'r trosiad yn un llwyddiannus hefyd. Mae'n 38 i 5. Mae'n gêm mor fyr. Mae'n eitha anhygoel bod coleg y cymoedd mor bell ar y blaen. Mi byddwn nhw'n cael lot o hyder o'r gêm yma. Gan ei bod nhw'n curo coleg NPT mor hawdd. That's as tight as I can go over.
Tafliad i mewn i goleg NPT, ond mae coleg y cymoedd unwaith eto yn ei dwy'n hi. A mae'r hyd dau yn mynd o dan y pist am ei hael gais hi o'r gêm. Rhedeg gwych a pwerus ganddi hi. A mae coleg y cymoedd yn dangos ei talent yn y gêm yma. Gyda cic llwyddiannus arall yn mynd drosodd 43 pwynt i 5. Ac ar ôl y trosiad yna, mae wedi mynd i 45 pwynt i 5. A dyma coleg NPT yn mynd gyda'r rhedeg pwerus iawn gan yr rhif 10. Un o chwaraewyr gorau NPT ar y cae heddiw. Ond mae bêl yn cael ei tharo ymlaen gan goleg NPT. Fydden nhw'n siomedig iawn o fod yn dwy ar hugiau'n coleg y cymoedd ac yn gollwng hi ymlaen. Mae'n siŵr bod coleg NPT chydig bach yn siomedig bod y gêm wedi mynd drwy'n. Allwn ni ddeud yn eitha sicr gyda coleg y cymoedd 40 pwynt ar y blaen. O fydd coleg NPT yn gobeithio cael rhyw fath o hyder o'r gêm ond na. Mae wedi gorffan. Gêm cynta. Tournament 7 o Ochr o'r Urdd 2023 wedi dod i ben. Gyda coleg y cymoedd yn curo coleg NPT 45 i 5. Diwrnod comprehensive. Diwrnod comprehensive school. Please make your way over to page number 7. Your game is about to start. Please move the ball ears high and go to the bottom. Ochr gael coleg Sir Benfro, Pembrokeshire College a Ysgol Diwrnod page number 1. How did everyone find that? Yeah, so that's part of our game. That's what happened. That's what we found with us. We had the defensively, it was always one-on-ones, wasn't it? So you have to get someone's running someone, and someone either side actually gets gang up as a three. They're not going to offer, they're not going to pass it to the width. Gang up as a three. I thought that was really good. We've got a bit of time now to do some learning, and we've got for our next game. Head over to a 10.
Osborne Down, St Kenneth Community School. St Kenneth Community School, please go to bench number 8. Please get up and cry. Dyma ni ail gêm ar gau un yn y tournament saith o Ochr yr Urdd 2023. Ysgol Sir Benfro yn erbyn Ysgol Gyfun Glan Taf. Gêm fawr yn grŵp A. Ysgol Glan Taf yn adennill y bêl. Traed da efo cryfder da. Bêl allan i'r asgell. Cadw'r bêl yn fyw, mae'r rhif 8 wedi torri drwodd. Traed da, sythu fyny yn fanna yn erbyn yr amddiffyn. Ac mynd o dan y pyst ar gyfer ail gais Ysgol Glan Taf. Balls disappearing in little pop passes and stuff, and it's like no, you'll have a hell of a bad eye and neck. Y trosiad yn aflwyddiannus, felly Ysgol Glan Taf 12 pwynt ar y blaen yn erbyn Ysgol Sir Benfro. Even if we get some, yeah, it's gonna have to be. It's the only way to do it. Yeah, I'm gonna have to stick a blanket over it or something. Rhif 10 i Glan Taf. Y gŵr yn y penwisg glas. Wastad yn achosi trwbl i Coleg Sir Benfro. Ond mae Glan Taf wedi adennill y bêl ar ôl rhediad yn ganol cae gan Goleg Sir Benfro. Dadlwytho'n llwyddiannus i'r asgell. O, tacl wych yn fanna gan 23 Coleg Sir Benfro. Ond mae'r bêl allan yn gyflym. Cyflym yma i Ysgol Glan Taf. Mae'r rhif 9 yn mynd o dan y pys, cais wych fanna gan Coleg Ysgol Glan Taf. Dechrau cylym iawn i Ysgol Glan Taf, ond chydig bach yn araf i Coleg Sir Benfro. Until we get a proper setup, I think the first thing to 19 i ddim i Ysgol Glan Taf. A nhw sydd wedi bod y tîm gorau yn yr hanner cyntaf yma. Coleg Sir Benfro prin wedi cael y bêl. Wedyn fydden nhw'n gobeithio wwan o adennill y bêl o'r gic. A maen nhw wedi gwneud hynny. Lledu'r bêl. Y bêl wedi dod allan ar ôl chydig bach o drafferth yma yna. Doedd ddim yn bêl lan o wylod y rac yma yna. Trio dadlwytho wedi gwneud yn llwyddiannus. Unwaith eto mae Glan Taf yn ymysodol iawn yn y racs. Dyma ni'r rhedeg cry. Ond y bêl wedi mynd yn lletraws.
Bys i'r Benfro'n gobeithio cael mwy o hynny. Cael y bêl, gallu lledu'r bêl. Maen nhw'n amlwg efo chwaraewyr cyflym yn eu hochor nhw. Ond mae'r bêl wedi cael ei tharo ymlaen. Pwysau da iawn gan rhif 9 Ysgol Glan Taf ar gefn y sgrym y fanna. A fe welwn ni sgrym i Ysgol Glan Taf. Fydden nhw'n gobeithio allu cael rhyw ymysodiad o fama wan. Glan Taf yn asesu opsiynau fama. A mae'r gwagle yn dechrau dadlwytho'n wych i'r asgell. Mae'r rhif 2 gyda cyflymdra. Mynd o dan y pyst. Cael cyfle i agor i goesa. A gorfod y bêl lawr ar ôl oedi. Trio cael ei wynt ato. Cic lwyddiannus hefyd i Ysgol Glan Taf. Ysgol Glan Taf o'n ar y blaen, 26 i ddim. Dechrau da iawn gyda nhw. Ond mae camgymeriadau Coleg Sir Benfro wedi rhoi'r cyfleoedd yma iddyn nhw. Ac unwaith eto, maen nhw'n gollwng y bêl. Cic wych ymlaen fanna gan yr rhif 20 ac yn casglu cic ei hun. Clyfar gan y gŵr yn y glas. Gwybod bod y gwagle tu nôl i'r ymddiffyn ac roedd y gic fach drwodd. Cic reit anodd i'w chael o fama. Dim ond chydig bach i'r chwith o'r postyn. Mae'r hanner cyntaf wedi dod i ben y fama efo Ysgol Glan Taf ar y blaen o 31 pwynt. Coleg Sir Benfro ddim wedi cael dim 1 pwynt ar y sgorfwdd eto. A fyddwn eitha siomedig yn gobeithio o allu wneud yn well yn yr ail hanner. Yn erbyn Ysgol Glan Taf sydd wedi bod yn reit bwerus ac yn ar ben Coleg Sir Benfro yn yr hanner cyntaf yma. Mae'r ail hanner wedi dechrau efo yma. Glan Taf yn barod yn trio lledu'r bêl, trio ffeindio'r gwagle, a maen nhw yn gwneud hynny. Rhif 20 yn dangos i gyflymdra. Cael cyfle i stretcho'i goesa a mynd o dan y pyst. Cyflymdra gwych gan ddefo fara. Dechrau da iawn i Ysgol Gyfun Glan Taf, ond y dechrau gweitha posib i Coleg Sir Benfro. Dim be oedden nhw'n isio. Pan maen nhw'n barod yn chwilio am o leia 30 pwynt. A mae Ysgol Glan Taf wedi ymestyn ei mantais i 38 pwynt i ddim.
Glantaf yn curo y bel o'r gic. Dyma Rhywigian eto. Yn mynd. Traed gwych. Trio dadlwytho i mewn, ond mae'r bel yn mynd ymlaen. Mi fydd sgrym Coleg Sir Benfro o dan lot o bwysau yma wan. Neu allan at i gynta. Na, maen nhw'n mynd am sgrym. Wedi mynd â lot o bwysau ar y blaenwyr yma wan. Mwyn sicrhau bod y maswr yn cael pel lan, a mae wedi cael. Mae'n trio lledu'r bel, ond golling y bel ymlaen. Bron anghofio amdani hi wedyn. Bydd Coleg Sir Benfro siomedig iawn o hynna. Os oes gen nhw unrhyw fath o obaith o sgorio pwyntiau yn erbyn Ysgol Gyfun Glantaf, mae rhaid nhw'n gwneud yn siŵr bod nhw yn cadw'r bel. A dyma Ysgol Glantaf bron yn cerdded mewn dros y gwyngelch ac yn sgorio mwyn gwneud un 43 pwynt i ddim cyn y trosiad yn fama. Trosiad llwyddiannus hefyd. Felly mae'r pwynt yn mynd i 45 pwynt i Glantaf. Sir Benfro dal ar ddim. Dwy gêm wedi bod ar cae 1 yn barod. Mae'r ddwy gêm wedi cyrraedd 45 pwynt. Ysgol Glantaf yn ail ddechrau. Ond y bel ddim yn mynd 10 metr. Felly mae'r cyfle yma i Goleg Sir Benfro. Bydden nhw'n gobeithio cael rhyw fath o bwyntiau allan o hyn. Y bel dal gan Goleg Sir Benfro. Trio pasio i allan. Ond bron bod nhw ddim yn siŵr lle maen nhw'n mynd. Ond wedi ildio'r penalty, a dyma nhw'n mynd rwan, Ysgol Gyfun Glantaf. Rhywigian eto'n edrych yn beryg ac yn dadlwythio i mewn i rhif 6 sy'n gallu loncian dros y ddynell gais a mewn rhaid i lawr. Sy'n mynd a'i pwyntiau nhw fyny at 50 pwynt. Trosiad lwyddiannus hefyd. Felly Ysgol Gyfun Glantaf wedi curo'r gêm yma'n gyfforddus iawn. Efo 52 o bwyntiau i ddim yn erbyn Coleg Sir Benfro. Gymraeg Ysgolafera tîm Brodyr wedi bod cael 6 ysgol Cymraeg. Ysgolafera Brodyr tîm Meidweight number 6 for your 11 o'clock game.
Dau o fynd i Newport High, mynd draw i cael 2 ystod hwnna. Newport High School, please go to pitch number 2. Your game is about to start. Cystadleuaeth School to pitch number 7, please. Yn erbyn maes y gweithgaeth, i'r ddau dîm pleidlais ond i cael un ar ddeg. NPCC Group and maes y gweithgaeth School, please make your way to pitch 11 for your game. Noting the atgoffa just a reminder, all games have pitch 4, they have moved to pitch 11. Gemau I gyd o cael 4, wedi symud I cael 11 heddiw. Gemau cael 6 games o pitch number 5 to pitch number 12. Go, next side. Dyma drydydd gêm y twrnament ar gau un o fama. Bydd y ysgol Crickhowell yn erbyn ysgol Gyfun Gwyr. Gig gynta yn barod. Maen nhw'n mynd a chwilio amdan y gwagle. Clymder gwych i'r gêm. Rhedeg pwerus iawn. Dal I fynd a wedi sgorio'n syth. Cais wych y fanna. Gyda rhedeg pwerus. Symud y bel yn gyflym. A wedi ffindio y gwagle yn syth. Rhedeg pwerus ofnadwy. Ysgol Crickhowell 5 pwynt ar y blaen ar ôl dechrau cyflym iawn. Ail gychwyn yma. Ysgol Gyfun Gwyr. Ffeindio'r gwagleg yn pasio yn ôl I mewn. Trio lledu'r bel. Trwbl yma I ysgol Crickhowell a dangos y cyflymdra yma ysgol Gyfun Gwyr. Ond I amddiffyn y dda y dadlwytho.
Os allan nhw ledu'r bel o fama, allan bod cyfle o fama. Wedi tharo ymlaen o'r dacl o fana. Ond dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi sylwi. Mae Cric Howell wedi llwyddo i ddadlwytho oddi ar y llawr, a mae'r rhif 9 yn mynd o dan y pist a wedi ei chael i lawr hefyd. Ta ydyn nhw? Ysgol Gyfun Gwyr wedi cael chydig bach o look y fanna. Dwi'n meddwl y rhif 2 i Ysgol Gyfun Gwyr y fanna yn holi amdan y dacl lle ddaru'r bel gael ei taro ymlaen gan Cric Howell y fanna. Pan oedd gen Ysgol Gyfun Gwyr y cyfle i fynd o dan y pist. Ond y dyfarnwr yn ysgwyd i ben. Fydd Ysgol Gyfun Gwyr rwan yn gobeithio gallu ateb i'r cais cyflym na gafodd Cric Howell. Cic glyfar y fanna. Ysgol Gyfun Gwyr yn pasio'n gowrain. Yn ffeindio'r gwagle. A cyflymdra arbennig o fanna gan Ysgol Gyfun Gwyr yr asgellwr. Gyda rhif 8 ar ei gefn. Yn loncian o dan y pist. Ac yn rhoi y bel i lawr. Cais wych i Ysgol Gyfun Gwyr. Ac ymateb arbennig i gais cynta Cric Howell. Y cic lwyddiannus hefyd. Mae Ysgol Gyfun Gwyr yn mynd ar y blaen. Gyda'r sgôr yn 7 pwynt i ddim. Gêm gystadleuol iawn hyd yn hyn. Gyda'r ddau dîm yn dangos chwarae cowrain, cyflym ac ymysodol. Mae'r dynion yn y dŷ wedi cael y bel yn ôl, trio lledu'r bas. Camu gwych y fanna. Ac yn dadlwytho oddi ar y llawr ac yn ffeindio'r gwagle. Mae rhif 8 am ei ail gais o'r gêm. Yr rhedeg o dan y pist. Rhif 6 i Cric Howell yn trio rhedeg ar ei ôl o. Ond mae o wedi cael y gais i lawr. A wedi sgorio. Ysgol Gyfun Gwyr wedi ymateb yn wych i gais cyflym Cric Howell yn fanna. Ysgol Gyfun Gwyr wedi trosi yn llwyddiannus hefyd, sy'n golygu bod nhw 14.5 fyny yn erbyn Ysgol Gyfun Gwyr. A dyma nhw'n mynd eto yn lledu'r bel yn dda iawn. Camu ydy'r rhif 8 yn mynd i gael ei drydydd cais yndi o fewn chydig funudau. Mae rhif 8 i Ysgol Gyfun Gwyr wedi cael ei drydydd cais. Wedi cael yr hat-trick yn yr hanner cynta. Perfformiad gwych gyda fo, a perfformiad gwych gan Ysgol Gyfun Gwyr i ddod nôl
o fod 5 pwynt i lawr i fod ar hyn o bryd 19 pwynt i 5 i fyny. Mae trosiad yn dod wedi cysellu'n wych efo'r gic yna, ond just i ffwr hitio'r bar o fanna. Felly trosiad aflwyddiannus, ond ergyd wych gan yr rhif 10. A dyna ddiwedd hanner cyntaf rhwng Creg Cawel a Ysgol Gyfun Gwyr. Wedi bod yn gystadleuol ac yn eitha cyffroes ar gyfer ein trydydd gêm ni ar gau 1. Felly fyddwn ni'n gobeithio am fwy o hynny yn yr ail hanner pan fydd Creg Cawel yn gobeithio dod yn ôl yn erbyn Ysgol Gyfun Gwyr. At 6 minutes wedi 11. The next game for 20 past 11. Ar cae 1, number 1, Cardiff on the Vale College in WRU. Cae 2, number 2, Cystadleuaeth College in Ysgol. A mae'r ail hanner wedi ail ddechrau fa moan. O, dadlwytho arbennig o fanna. Chydig eiliadau i fewn i'r ail hanner ar ôl a dennill y bêl. A maen nhw wedi mynd drosodd am eu pedwerydd cais o'r gêm. Ychydig eiliadau i fewn i'r ail hanner. Dechrau da iawn i'r dynion yn y du a melyn. A mae'r trosiad yn un llwyddiannus hefyd sy'n neud i yn 24 neu 26 wan i 5. Dechrau gwych i'r ail hanner. Yn ail ddechrau rwan ac yn cicio i'n ddefn. Yn dadlwytho yn dwy ar hugian ei hunan ac yn trio dadlwytho eto. Ond y bêl wedi mynd ymlaen, efallai chydig bach yn rhy uchelgeisiol o fanna. Gan y rhif 4 mawr i Ysgol Creg Cawel. Dyma sgrym
I ysgol gyfyn gwyr. Lledu'r bel. Gwneud rhyw gic bach drwodd. Ond mae rhif 15 wedi dod ar draws. Ond wedi gollwng y bel wedyn ar ôl y tacl gryf iawn yn fanna. Yr esgellwr yn camu mewn ac yn gwneud y tacl. Ac yn achosi knock-on y fanna. Felly sgrym arall efo yma wan. Cyfle i ysgol gyfyn gwyr. Mae'n mynd syth drwodd. Y mewnwr yn ffeindio'r gwagle ac yn rhedeg syth drwy'r bwlch. Cofiwch am y Cystadleuaeth chwarae teg heddiw. Remember, we do have Cais arall i'r dynion yn y du am melyn. this goes on your team's behaviour and Trosiad llwyddiannus hefyd. Sy'n gwneud un 33-5. Trydydd gêm y diwrnod. A mae'n 33 pwynt i 5 i ysgol gyfyn gwyr. Felly ni sicr yn gweld y fama bod na fawrion a ffefrynnau yn y twrnament. Y gwyr yn cam sefyll y fanna. Cric Howell yn ffeindio'r gwagle yn rhoid y cic drwodd. Ydyn nhw'n gallu casglu nôl? Na, amddiffyn gwych y fanna gan ysgol gyfyn gwyr. Am nhw gyda nhw gyfle yma i ledu'r bel. Ydyn nhw'n mynd amdani. Y dyn mawr syth drwy'r gwagle. Ond yn cael ei daclo. Chwarae clyfar yma ag am yn Edgar. Just pasio'r bel nôl ymlaen. Chwilio am y gwagle. Y rhif 9 yn meddwl bod wedi gweld rhywbeth. Dadlwytho. Tacl wych yn fanna. Dyma ni Cric Howell efo cyfle yma wan yn dadlwytho eto ond yn aflwyddiannus. Ond mae cic gosb i Cric Howell. Trio mynd am y cais. A maen nhw drwodd am ei ail gais o'r gêm. Chwarae teg wedi gweithio'n galed am honna. Ar ôl eu cais buan nhw. Reit ar ddechrau'r hanner cynta. Maen nhw wedi llwyddo i gael ei ail gais yn yr ail hanner rwan. Wedi gweithio'n galed am honna. Felly'n heiddiannol iawn. Mynd am y trosiad ac yn llwyddiannus hefyd. Felly'r sgôr ar y funud ydy 33 pwynt i ysgol gyfyn gwyr a 12 pwynt i ysgol Cric Howell.
ar ôl y gic y fanna, a mae'r cerdyn melyn wedi dod allan i rhif 9 am gymryd y dyn allan yn yr awyr. Y dyfarnwn yn meddwl bod o'n beryg, felly yn haeddiannol, felly mae wedi cael yr cerdyn melyn. Cyfle fe mae Gric Hwyl felly. Mae'r bel wedi cael ei tharo ymlaen. Chwarae mantais wan i Ysgol Gyfun Gwyr. A mae'r chwibar ola wedi chwythu. Ysgol Gyfun Gwyr 33 a Gric Hwyl efo 12. Gêm dda arall yn hwrnament 7 o ochr yr Urdd. Yn dangos y talent sydd i weld yma yng Nghyau Plant-Cana. And I managed to get an in-goal gig for the final. I obviously NPC group sy'n merched yn deuddeg extremely draw i cael un program. NPC group girls please make your way over to bench number 1. Your game will be starting now. Nodyn i atgoffa beidio chwarae ar Caeau sydd ddim yn cael ei ddefnyddio heddiw wrth ymlaen. Can we please remind everyone not to play on the field that are not used today? I'll do this one again and then you do it a bit in it. Sure. You do every other two or something? That's one. Yeah. Well, you did it two after. Yeah, there we go. How do you find it? James is looking at it as well. It's hard to get the zoom speed. Yeah, it's all really... it's horrible. Sometimes if they run here, I feel like I'm going to pull the whole thing over. Dyma ail gêm y merched ar gau 1 coleg NPTC yn erbyn coleg Caerdydd ar y fro. Y bel yn mynd yn lletraws o fanna. Da ni'n mynd i gael scrum y fama.
yn gynnar iawn i fewn i'r gêm i goleg NPT. Ond mae coleg Caerdydd y Fro wedi troi hon drosodd. A maen nhw'n chwilio i ledu'r bel. Mae'n syth trwy'r canol, mae rhif 11. Rhedeg pwerus, rhedeg yn gyflym. Rhif 13 yn trio dal fyny, ond yn aflwyddiannus. Pwer a chylynder gwych y fanna gan goleg Caerdydd y Fro. Yn troi amddiffyn i fewn i ymosod mewn chwinciad ac yn mynd 5 pwynt i ddim ar y blaen. Fe fydd coleg NPT yn gobeithio newid ei ffom nhw'n ddiweddar ar ôl nhw golli yn erbyn coleg y Cymoedd yn gêm gynta y diwrnod. Dyma nhw'n mynd o'n coleg NPT. Dadlwytho oddi ar y llawr. Rhif 18 yn mynd ychydig bach ar draws y cae. Ond dwi'n mae'n y gyfle i coleg Caerdydd y Fro wedi pigo'r bel i fyny ac yn rhedeg o dan y pist. A wedi dyblu mantais coleg Caerdydd ar y Fro i 10 pwynt i ddim yn erbyn NPT. Deuddeg pwynt i ddim yn barod yn hanner cynta y gêm yma. Coleg Caerdydd ar Fro yn dangos ei talent hyd yn hyn. Tacl wych yma yna yn erbyn NPT. Wedi gollwng y bel gan NPT gynta a wedyn Caerdydd ar Fro. Felly mae sgrym yn mynd lawr i coleg Caerdydd ar Fro. Bas yn mynd chydig bach yn uchel yn fanna o gefn y sgrym. Ond dyma NPTC yn mynd. Ochr gamu ar y tu mewn ond cael ei thaclo yn arbennig o fanna. Dim cefnogaeth ganddi, ond mae'r bel wedi cael ei hitio drwodd i coleg NPT. Ond methu a casglu hi yn llwyddiannus. Felly mae'r bel yn dod nôl. A mae'n mynd am sgrym i goleg NPT. Felly cyfle da yn fama i sgorau cais cynta yn erbyn coleg Caerdydd y Fro. Fe fyddwn nhw'n gobeithio fel yma i allu cael y bel allan ddigon cyflym o gefn y sgrym. Mae rhif 18 i goleg NPT yn dyn iawn at gefn y sgrym, ond ar ben ei hun mae'r mewnwr yn mynd. Dadlwytho'n llwyddiannus.
Un o chwaraewyr NPT wedi mynd oddi ar y cae wedi anafu. Felly byddwn ni'n gobeithio rwan i bod hi'n iawn. Ond bydd NPTC yma ma'n gobeithio o gael cais. Maen nhw'n agos iawn, mae'n ardal peryg iawn o'r cae. A byddwn nhw'n gobeithio cael unrhyw fath o bwyntiau ar y sgorfwrdd. Mae'r bêl wedi mynd allan o gefn y sgrym. A wedi cael ei tharo ymlaen yn anffodus. Felly bydd coleg NPTC yn siomedig iawn o orffen yr hanner cyntaf fel yna. A maen nhw'n gobeithio o chwarae well yn yr ail hanner mwyn trio cael rhyw fath o bwyntiau ar y sgorfwrdd. Felly mae'r ail hanner efo yma wedi cychwyn. Gyda NPT yn casglu'r bêl ac yn dadlwytho oddi ar y llawr. Yn cicio ymlaen a gobeithio o adennill y bêl o fama. Ond wedi cael ei gipio gan Coleg Caerdydd ar fro. Mae'r kick-goss wedi cael ei chymryd yn gyflym gan NPTC. Yn dadlwytho oddi ar y llawr eto tacl galed iawn fanna ar y rhif 7. NPT yn ffindio'r gwagle o'n gwmpas ymyl y ryc. Dod nôl fewn i'r traffic yma. Yn Coleg Caerdydd ar fro yn dwyn y bêl o'r ryc fanna. A dyma nhw'n trio lledu'r bêl ac yn ffeindio'r gwagle. Maen nhw wedi ffindio chydig bach o wagle yma. A mae'r merched yn ymelaen ar gwyrdd yn rhedeg i ffwrdd gyda rhif 14. Yn rhedeg o dan y pist a gallu cymryd ei hamser. Yn rhoi y bêl lawr ar gyfer trydydd cais Coleg Caerdydd ar fro. Mi fydd NPTC yn siomedig iawn bod nhw ddim wedi cael pwyntiau tra bod lawr yn 2 Coleg Caerdydd ar fro. Ond mae'n dangos talent y tîm yma bod nhw'n gallu troi amddiffyn i fewn i ymosod mor gyflym a gallu ffeindio'r gwagle o dan bwysa mwyn rhedeg o dan y pist.
Coleg Caerdydd a Fro yn amlwg mewn hwyliau da. Rhif 20 yn fama yn dawnsio. Yn anffodus, dyna ail chwaraewyr NPTC i fynd oddi ar y cae gyda anaf. Felly, da ni'n gobeithio bydden nhw'n iawn. Bel yn rolio o gwmpas, neb yn cymryd i gyda'i chipio hi, ond dyma ni Coleg Caerdydd a Fro yn mynd. Ychydig eiliadau ar ôl sgorio'r cais o un pen y cae i'r llall. Maen nhw wedi sgorio un arall, eu pedwerydd cais o'r gêm. Rhedeg pwerus lawr yr asgell chwith. A neb yn gallu taclo Coleg Caerdydd ar y Fro cyn nhw'n mynd basio y linell gais. Mae'n 22 i ddim i Goleg Caerdydd a Fro. Mi fydden nhw chydig bach yn siomedig NPTC, bod nhw ddim wedi cael dim un pwynt ar y sgorfwrdd eto. Dadlwythodd i ar y llawr a trio cael y bel allan. O, mae'n rhydd yn y cefn yma, dim beth eich eisiau bod yn gweld os ydych chi'n gefnogwr NPTC. A dyna ni Coleg Caerdydd ar y Fro mynd drosodd eto yn manteisio ar y bel rhydd yma yn y cefn ac yn neud y mwyaf o'r camgymeriadau. Yn ymestyn i'n mantais rwan. I 27 pwynt i ddim yn erbyn Coleg NPT. So yn anffodus, mond wedi sgorio un cais yn ei 2 gêm diwetha. Felly mi bydden nhw'n gobeithio rwan i ymateb i geisiadau Coleg Caerdydd ar Fro efo cais ei hun. Mae Coleg NPT yn fama yn edrych chydig bach wedi blino. Ond mae hwyliau Coleg Caerdydd ar Fro dal yn uchel. A pwysau rhoi bain nhw. Mae nhw 27 pwynt ar y blaen. Dadlwythodd i'r llawr yn wedi cael ei daro ymlaen. Mae'r sgrym yma yn mynd i Goleg NPT. Neu'r cic gos pynod. Felly cyfle yma. Pasio da fewn i'r asgell a nôl i mewn i rif 18. Ond y bel wedi cael ei dwyn eto o'r sgrym. Trio dadlwytho. Rhif 14 yn ffindio'r gwagle yn ochr gamu ar y tu mewn, ochr gamu eto i mewn ac yn rhedeg o dan y pys, cais wych yma, cais gorau'r gêm hyd yn hyn i Coleg Caerdydd ar Fro a mae 14 yn rhedeg mewn a mae hael gais o'r gêm. 2 gais wych ganddi hi. Bydd hi'n hapus iawn o fe'i perfformiad ar ddiwedd yr ail hanner yma.
gyda Coleg Caerdydd ar fro yn fuddigol o 32 pwynt i ddim yn ebyn Coleg NPT. Canlyniad siomedig arall i NPT, ond mae Caerdydd ar fro yn hapus iawn gyda'r perfformiad. One, yeah, and it's just quite wide open, like. Right, this is gear, there's no games now. No, I don't know. God, there's usually a display button, isn't there? What's on that then? Still all reset time code bright. It's normally just a display button, isn't it? Still hold reset time code. Iris focus program. You driving up there, right, Dollar? It's normally just a little switch.
Oh, on the front, is it? It must be break now, isn't it? What time's the next game on?
Bryn Diwrnod wedi cael gwyn Diwrnod comprehensive school specifically. I'm just leaving stuff everywhere. Gai ofyn i ni clywed y cymoedd a gael dyfru mynd cael dau. Y girls team for Cystadleuaeth College and Owen y cymoedd through to pitch number 2. For that hard class. Coleg Gwent a ysgolmau Gwendraeth, Merched, Cerwch i Cae 8. Gwent Coleg a ysgolmau Gwendraeth, Cerwch i Cae 8. Oh, okay, mate. These ones are just like kicked off, so I can't. Yeah. Girls team who are playing the top top, take away the pictures, they will be starting soon.
Dyma'r gêm yn erbyn coleg NPT yn erbyn ysgol Bro Dinefwr. Rhedeg pwerus o hwnna i fewn i'r dwy arhugian. Rhedeg o dan y pist. Mae'r rhif 1 i ysgol Bro Dinefwr. Dechrau gwych iddyn nhw. Mae'r sgôr yn 5-0 yn barod. Chydig eiliadau i fewn i'r hanner cyntaf. Have we got enough to fix one camera? Have we got enough to make one camera work properly? Is it Gyda'r cic yna o ddechrau'n ffeindio'r gwagle. A wedyn y bêl yn mynd yn rhydd. Dyma hi rhif 1. Sy'n barod newydd sgorio cais yn rhedeg at y linell gais eto. Ac yn sgorio 2 gais o fewn chydig eiliadau. Rhedeg gwych ganddi hi fan'na. Ochr gamu arbennig. Lle mae Bro Dinefwr ar y blaen o 10-0 yn barod rhyw funud neu 2 i fewn i'r hanner cyntaf. Mi fydd coleg NPTC wedi gobeithio cael gêm bach well heddiw, neu troma ar ôl colli 2 waith yn barod. Mae'r gic ail ddechrau ar ôl y cais. Ddim wedi mynd 10 metr, felly mae'r Diwrnod wedi dod yn ei nôl. Mae anaf un o chwaraewyr NPTC. Felly bydd y gêm yn ail ddechrau fam o'n. A cyfle arall i NPTC i ymosod, ond mae'r bêl yn cael i tharo ymlaen. Pan nhw'n trio lledu'r bêl o fan'na. A rwan mae'r bêl yn rhydd ar y llawr, ond mae'r rhif 8 i coleg Bro Dinefwr yn rhedeg yn bwerus. Mor bwerus, maen nhw wedi cael, mae NPTC gyda chwaraewr arall ar y llawr. Anffodus oedd ysgol Bro Dinefwr o fan'na. Rhedeg gwych a phwerus. Ond y Diwrnod wedi stopio'r gêm. Rhag ofn bod anaf i'r pen.
Da ni'n al ddechrau yma gyda scrum. Mae'r Bale yn tasgu allan o gefn y scrum yma fan'na. Dyma ni ysgol Brody Newydd yn rhedeg I ffwr. Dangos ei cyflymdra. Gyda'r rhedeg o dan y pist. Trydydd cais ysgol Brody Newydd. Oedden nhw'n eitha hapus gyda dechreuad y gêm. Mae'r hanner cyntaf wedi bod yn llwyddiannus iawn iddyn nhw. Ond yn anffodus fedrwn ni ddim deud yr un peth I NPTC. Sydd dim ond wedi sgorio un cais hyd yn hyn. Allan o 2 gêm. Dyna ddiwedd yr hanner yma rhwng ysgol Brody Newydd a coleg NPT. Ysgol Brody Newydd ar y blaen wedi sgorio 4 cais a NPTC wedi sgorio dim un hyd yn hyn. Can you open that? No. Is that it, is it? I don't know, stick it in, see what happens. Oh, mate. Felly ar ddechrau'r ail hanner yma ma'n mae ysgol Brody Newydd yn cicio I coleg NPT sy'n dal y bêl ac yn dadlwytho yn llwyddiannus iawn ac yn dadlwytho eto. Dyma'r chwarae gorau maen nhw wedi cael drwy'r tournament. Tacl wych o'na gan Brody Newydd. Dadlwytho yn llwyddiannus hefyd eto, ond y bêl wedi mynd nôl yn ôl y dyfarnwr. Naddo. Y bas ychydig ymlaen yn anffodus I NPT. Mi oedden nhw'n dangos y fanna be oedden nhw'n gallu wneud pan maen nhw yn chwarae ar ei gora. Ac oedden nhw'n wneud y dda fanna I rhedeg drwy'r gwagle ac I ddadlwytho yn llwyddiannus hefyd. Ond yn anffodus, pas lledraws yn mynd ymlaen. A mae cyfle yma I Brody Newydd.
Hitio'r gwagle. A dyma ni'n mewnwr yn rhedeg. Mae'n dangos cyflymdra da. Dim ond y dyfarnwr sy'n gallu dal fyny fo'i. A mae'n rhedeg o dan y pist. Mae'n 20 i ddim ar y funud. Gyda'r mewnwr o'r bron yn anghofio bod rhaid iddi gymryd y trosiad. Trosiad llwyddiannus yn fanna gan y mewnwr. Mae'n 22 i ddim i Diwrnod. Ar ôl ymosod da gan NPTC. Bydd Diwrnod yn llwyddo i droi'r bêl drosodd ac i ymosod mewn i'r gwagle gyda'i mewnwr mwyn gallu sgorio o dan y pist i ymestyn ei mantais i 22 pwynt i ddim. Cic fach ymlaen gan rhif 10 NPTC. Wedi amddiffyn yn dda, wedi droi'n sydd mewn i ymosodiad. A mae ysgol Diwrnod yn mynd gyda'i asgellraig. Ond amddiffyn da gan NPT. Ond dwi'n mae Diwrnod yn samu ar yr ochr i mewn ac yn rhedeg syth o dan y pist. Cais arbennig yma yna. Yn gallu ailgylchu'r bêl yn ddigon cyflym. A lledu'r bêl allan i ffeindio'r gwagle. Oedd NPT yn stryglo i gael chwaraewyr allan. Mi oedd ysgol Diwrnod wedi sylwi ar hynny. A wedi ymosod mewn i'r gwagle. NPT yn casglu y gic fan'na gan Diwrnod, mae'n rhedeg lawr yr asgell. Mae'r cais wedi dod i NPTC. I ail gais o'r twrnament. (27 i 5 ar y funud gyda NPTC yn falch iawn bod nhw wedi sgorio y cais na. Trosiad yn aflwyddiannus. Felly'r sgôr yn yr ail hanner fama ydy 27 i Diwrnod a 5 i NPTC. Bydd y cic yn ddefn i fewn i hanner ysgol Diwrnod. Trio lledu'r bêl yn gwneud yn llwyddiannus ac yn mynd allan i'r asgell. Yn ochr gamu ar y tu mewn. Gan y rhif 10 sy'n pasio tua 4 o chwaraewyr NPTC ac yn sgorio o dan y pist. Cais arbennig
i Brodyn Efor. A traed gwych hefyd gan y rhif 10. Ni allu cymryd y mantais o'r gwagle oedd gen i hi allan fanna ar yr asgell dde. Dwi'n ni rhif 18 ar gyfer NPTC yn rhedeg gyda'r bel yn dadlwytho oddi ar y llawr. Cic bach ymlaen gan y mewnwr rhif 9. Ond i gasglu'n llwyddiannus iawn gan Brodyn Efor ond yn taflu'r bel i ffwr. A rhif 10 yn dwyn y bel o'r rec. Yn arbennig y fanna. A mae'r dyfarnwr wedi rhoi cais iddyn nhw. Wedi rhoi penalty try. Ac ar ddiwedd y gêm y fanna, Brodyn Efor 32. Coleg NPT 10. Again, kicking straight on. Have a look at it now, won't we? Not beyond that. No, I did see that already down there. So what's that? Might be better than this, I think. This is really... Dyma gêm y bechgyn yn dechrau'n fama rwan. Coleg Sir Benfro
yn erbyn Bryn Tawe. Y coleg sy'n Benfro wedi dechrau'n dda fama. Nad ennill y bel. Wedi tharo hi mlaen. Mae'n chwarae mantais, a wan mae Bryn Tawe yn rhedeg i ffwr. Y gwipiwr ar yr asgell. Rhifin ar 10. Yn rhedeg o dan y pist. Colymdra gwych yma na ganddo fo. I weld y gwagle ar y tu allan. Ac yn cymryd mantais o hynny ac yn rhedeg rownd coleg Sir Benfro i gyd. Careful with this zoom though, because it takes ages to start zooming, but then if you do it too much, it crashes. Think I'm weird. So Bryn Tawe ar ôl sgorio yn fanna. Yna o ddechrau yn cicio i coleg Sir Benfro. Cic gosb i coleg Sir Benfro. Maen nhw'n trio lledu'r bel fama, trio ffeindio'r gwagle. O'n nhw'n llwyddo wneud, ond mae'r bel yn mynd yn rhydd. A rwan mae cyfle i Bryn Tawe. Mynd o un asgell i'r llall ac yn dadlwytho nôl i mewn. Rhwygo'r bel yn rhydd. Oddi ar Bryn Tawe, ond yn y broses o wneud hynny yn taro'r bel ymlaen. Wedi mae cyfle fama i Bryn Tawe i ymestyn ei mantais drost coleg Sir Benfro. Sgoriwr rhifin ar 10 yma yn neud yn dda. Yn cael hanner bylchiad ac yn dadlwytho'n llwyddiannus iawn i'r rhif 12 yma i fynd o dan y pist. Cais arbennig i Bryn Tawe fanna. Mae rhifin ar 10 hyd yn hyn wedi achosi lot o drwbl i coleg Sir Benfro. Mae gyflymder a'i bwer o yn llwyddo i achosi lot o broblema i amddiffyn Sir Benfro. Nawr ddechrau yma, mae Bryn Tawe wedi ennill y bel o'r ail ddechrau yn fanna a wedi mynd syth o dan y pist i ymestyn y sgôr bellach fyth i 19 i ddim. Cais arbennig o fanna, sgilia i allu fynd o dan y pist. Trosiad llwyddiannus hefyd, felly mae'n 21 i ddim i Bryn Tawe. Cic arbennig o fanna i ail ddechrau y chwarae. Gwagle fama eto i Bryn Tawe. Ochr gamu ar y tu mewn. Cais wych y fanna i Bryn Tawe yn rhedeg o dan y pist. Mae llif ddrysaid newydd agor.
efo Bryn Tawe yn sgorio 2 gais o fewn mater o eiliadau. Dau 8 i ddim i Bryn Tawe. Coleg Sir Benfro yn cymryd y gic o hwnna gan Bryn Tawe. Pas reit llac o hwnna yn 2 ar hugian Coleg Sir Benfro. Efo Bryn Tawe yn ei taclo yn ôl ac yn rhoi nhw dan lot o bwysau yn fama. Mae'n dod allan ac yn taclo unwaith eto. Fydd rhaid i Bryn Tawe wneud rhywbeth o fama. Maen nhw'n ffindio chydig bach o wagler yr asgell, trio dadlwytho, llwyddo i wneud. Ond mae camgymeriad gan Bryn Tawe yn golygu bod gen Coleg Sir Benfro gyfle fama. Trio taro'r bwlch. Kick-osp arall i Coleg Sir Benfro. A mae'r cerdyn melyn yn dod allan gan y dyfarnwr i ysgol Bryn Tawe. A mae chydig eiliadau o ddiffyg canolbwyntio yn golygu bod Bryn Tawe wwan lawr i 6-1 ar y cae a wedi rhoi dipyn o gic y cosp i ffwrdd. Ond mae am ddiffyn nhw dal yn gadarn a ddim yn gadael i Coleg Sir Benfro fynd allan o'i hanner ei hunan o gwbl, ond i bai am hyn. Mae'r 23 wedi torri'n rhydd. Wedi torri'r dacl, wedi rhedeg i ffwrdd, dangos i gylymdra, a wedi mynd o dan y pist. Cais bwysig iawn i Coleg Sir Benfro fan'na, neud y mwyaf o'r mantais oedd gynnu nhw gyda'r dyn dros ben. Yn llwyddo i basio'r bêl o un asgell i'r llall. Yn ymestyn yr amddiffyn a wedyn yn gallu ffeindio'r gwagle i fynd syth drwydd. Gyda'r hanner cyntaf yn dod i'r ben wedyn 28 pwynt i Bryn Tawe a 7 pwynt i Coleg Sir Benfro. Mae'r ail hanner y dechrau yma ar gau 1 ym Mhontscana. Y Coleg Sir Benfro yn gobeithio am fwy o geisiau yma yn yr ail hanner gan bod nhw'n colli 28 pwynt i 7 yn erbyn Coleg Sir Benfro. Coleg Sir Benfro yn anffodus yn gollwng y bêl ar ôl pas sal.
Sgrym yma. I Bryn Tawe. Sy'n gobeithio bydden nhw'n cael pel lan yma. Yn anffodus dydyn nhw ddim. Kick-os i Coleg Sir Benfro. Dydy Bryn Tawe ddim wedi bod yn cadw i canolbwyntio dros yr chydig y funud a diwetha yn yr hanner cyntaf, a wan yn yr ail hanner. Yr ail gic gosb maen nhw wedi hildio y fewn eiliadau. A mae hyn yn gadael i Coleg Sir Benfro dod nôl mewn i'r gêm. Trio bylchu fanna. Ond Coleg Sir Benfro sydd wedi ildio y gic gosb yma. Felly mae ffordd i Bryn Tawe y gwared o'r pwysa. Rhyw gic fach ymlaen. Ysgol Bryn Tawe yn ymestyn i mantais yma. Ac yn siŵr o fod wedi curo'r gêm yma. Ond i bai bod Coleg Sir Benfro yn troi hyn rownd, does na ddim ffordd nôl iddyn nhw yn ebyn Bryn Tawe sydd wedi bod yn reit gry yn y gêm yma. Yn dangos i donia, yn dangos i talenta, ac mae gen nhw un o ddau chwaraewyr all newid y gêm fel da ni wedi gweld. Mae'r bel yn dod nôl i Bryn Tawe fama, ond wedi gollwng ymlaen, a cyfle yma i Coleg Sir Benfro. Dadlwytho nôl i mewn. Taclo cry. A di dwy'n y bel hefyd, wedi rhwygo oddi arno fo. A mae cyfle yma i Bryn Tawe ymosod unwaith eto. Pasio da yn sythu fyny ac yn dadlwytho wedyn. Cyfle yma i'r rhif 8. A mae 12 yn dangos cryfder gwych i wthio hyn oddi ar y dacl. A mynd mewn yn y gornel. Bydd hi'n 40 pwynt i 7. Gyda'r trosiad reit anodd i'w ddod. Mae Coleg Sir Benfro wedi bod ar ben, neu Bryn Tawe wedi bod ar ben Coleg Sir Benfro drwy gydol y gêm mae i gyd. Ond i bai am un cais gan Coleg Sir Benfro. Dyn nhw'n di edrych fel fysa nhw am sgorio o gwbl.
Chwarae Blair y fanna gan Coleg Sir Benfro neu cyfle arall i Bryn Tawe i'r rhif 12 redeg mewn ar yr asgell, ond wedi cael ei daclo'n dda. Ond mae'r mewnwr yn trio mynd y ben ei hun. Cais arall i Bryn Tawe. Wedi mynd lawr yr ochr dywyll yma a wedi ffeindio'r gwagle. Wedi bod yn reit gowrain amdano y peth, yn rhedeg yn hwyr yn mewn, a'r mewnwr yn sylwi. Ac yn rhoi y bel yn syth i'r asgellwr sy'n rhedeg mewn. I wneud un 45 pwynt i 7 i Bryn Tawe. Mae'r gic yn mynd yn rhydd fanna gan Bryn Tawe. Yn tacl dda fanna i mewn i'r eslys. A mae'r gêm yn gorffan yma, yr ail hanner yn dod i ben. Ysgol Bryn Tawe yn fuddigol o 45 pwynt i 7 yn erbyn Coleg Sir Benfro.
Wedi cychwyn ar cae 1. Balls out! Balls out, straight, go! Blast that! Cae 6 wedi cychwyn. Diolch, Alun. Is Jeremy running them? Bob ddim yn oce ar cae 6. Yndi, mae gêm newydd allan, felly bydd y daith i fath i cychwyn mewn eithaf. Cas newydd o fanna. Wedi sgorio'r cais cynta y gêm. 7 i ddim yn ebyn Cric Howell. Go, get the ball, go Josh! Go Josh! Go! Cyfle yma i Cric Howell. Tackle nerthol iawn o fanna. Ac yn bolchi. Mae Cric Howell yn cael ei taclo ar y funud ola. Mae'n trio lledu'r bêl. Mynd i ben ei hun, cic bach drwodd. Wedi ffeindio'r gwagle. Ond cic gosb i Cric Howell. Dadlwytho'n wych. Wedi cael ei stopio just cyn y linell. Wedi llwyddo i aros i mewn. Cic gosb yma i Cric Howell. Cas newydd yn ildio lot o gicio cosb hyd yn hyn. Ond mae Cric Howell wedi ymateb gyda cais ei hunan. Cric Howell ar ôl dipyn o gicio cosb gan yn cael ei hildio gan Cas newydd. Mae Cric Howell wedi taro nôl efo cais ei hunan. Ond yn anffodus ddim yn trosi, felly y sgôr ydy Cas newydd 7, Cric Howell 5. Dechrau cyffroes iawn i'r gêm hyd yn hyn. Cric Howell yn al ddechrau, ond y bêl yn mynd yn rhydd gan coleg Cas newydd. A mae cyfle yma i Cric Howell i gael cais arall yn syth ar ôl i cais cynta nhw. A maen nhw'n trio yma i lledu'r bêl ond tacl nerthol arall. Diwrnod yn meddwl bod bob dim yn iawn efo'r dacl yna. Bylchi yn dadlwytho. Trio cadw'r bêl yn fyw. Mae'r bêl wedi cael ei tharo ymlaen. A scrum yma i Cas newydd. A gan nhw gyfle da yma i gael gwarad o'r pwysau. Dyma ni Cas newydd yn mynd. Trio bylchu, rhedeg nerthol. Yn tacl wych fan'na. Sy'n golygu bod Cas newydd wedi gollwng y bêl. A wan mae cyfle i Cric Howell i gael cais
Mae Cystadleuaeth wedi dwyn y bel, sgrym wych gan nhw yn fanna. A cyfle fa ma hon. Mynd am y rhyngipiad. Ond methu ei chael ni. Mae wedi cael ei tharo ymlaen gan Cystadleuaeth ar ôl iddi gael ei tharo ymlaen gan Cricowel. Felly mae'r sgrym yn mynd i Cystadleuaeth y fama. Mae'n mewn o'r mynd ar yr ochr dywyll. Ochr gamu ar y tu mewn. Tacl wych fan'na'n dod ar draws. Trio dadlwytho. Cadw'r bel yn fyw. Cic gos mae Cystadleuaeth. Mae'n cymryd yn gyflym. Yn trio lledu'r bel. Mae yna wagle fama. O, pasio hyfryd yma gan Cystadleuaeth. Tynnu'r dyn i mewn. A pasio allan i'r asgellwr sy'n mewn a cerau o wagle. Cystadleuaeth yn ymestyn i mantais wan, 14 pwynt i 5. Mae ymdrechion nhw yn amddiffynol wedi helpu nhw fan'na mwyn cael y cais yna, yr ail gais y gêm iddyn nhw. A rwan maen nhw 2 sgôr o flaen Cricowel. A fydd yn gobeithio am fuddugoliaeth yma yn erbyn Cystadleuaeth ar ôl colli i gêm ar gau 1 y fama yn erbyn Ysgol Gyfun Gwyr. Mae'r ail hanner yn dechrau fama. Bydd y Cystadleuaeth yn cicio i Cricowel. Wedi chymryd yn dda fan'na. Cystadleuaeth wedi troi'r bel drosodd. Cyfle fama. Maen nhw'n trio torri nôl yn erbyn y graen. Ond y bel yn mynd yn rhydd. A mae cyfle fama i Cricowel wedi cicio ymlaen ond mae'n mynd allan. Y Cystadleuaeth wedi siomi chdi bach efo'i sgiliau fan'na. I sgiliau nhw sydd wedi bod yn reit dda hyd yn hyn yn y gêm. Rhedeg y pasio da fan'na. Ffeindio'r asgell, tacl wych. A wedi dwyn y bel hefyd. A wedi ennill y cic gosb. Felly mae yna gynegu yma i Cricowel. Mae Cystadleuaeth wedi dwyn y bel llwyddiannus. Ond yn mynd â hi wan. Y bel chydig bach yn rhydd.
Creu Cowell dal i ymosod. Cic fach drwodd. Allu do ail gasglu. Cic yr bel ymlaen. Oedd y pel droed, ond yn anffodus. Wedi gwthio y chwaraewr Castnewydd yn ei gefn. Wedi cael y cerdyn melyn. O, mae cyfle i Castnewydd. Mynd yn erbyn Creu Cowell fama yn amddiffynol a maen nhw'n llwyddo i wneud a torri drwodd. Ydy o'n mynd i gael ei ddal? Yndi, ond jest rhy hwyr. Wedi llwyddo i gael o lawr. Dangos cyflymder gwych yma yna. Rynwedig yn ddifn i fewn i'r ail hanner. Hanner amser, cae 2. A mae Castnewydd yma wan yn llwyddo i ymestyn i mantais. Ac os gawn nhw hwn, fydden nhw'n mynd 21 pwynt i 5 ar y blaen. I trydydd cais o'r gêm. Un o'n gemau mwyaf cystadleuol ni hyd yn hyn ar gau 1. Creu Cowell yn casglu hwnna. Pasio bel ymlaen. Cymryd y bel fyny at Castnewydd yma yna. Trio dadlwytho, llwyddo i wneud. A mae Creu Cowell yn rhyd yma. Mae rhif 12 yn rhedeg i ffwr. Oes da rhywun yn ddal o, nag oes ydy'r ateb. Mae Creu Cowell yn cael ei ail gais o'r gêm. Mae'r trosiad yma'n eitha pwysig yma. Mae wedi gael o'n llwyddiannus. 19-10. Felly mae Creu Cowell dim ond cais ar ôl Castnewydd yma wan. Cais a throsiad. Felly mae'r munudau ola yma o'r ail hanner yn mynd i fod yn bwysig iawn i Creu Cowell. Mae'n bwysig wan bod nhw'n mynd i adennill y gic yma. Ond dydy hynna ddim be maen nhw'n cweit isio. Y gic ddim yn 10 metr. A wan mae cyfle i Castnewydd sy'n torri drwodd. Y gŵr yn y penwys glas yn torri drwodd. Yn syth ar ôl i Creu Cowell sgorio yn fanna. A rhoi siawns iddyn nhw ddod nôl i fewn i'r gêm. Mae Castnewydd yn taro nôl yn syth bin. Yn sgorio cais i hynna'n. Sy'n ymestyn y gwahaniaeth wan i 14 pwynt. Sy'n edrych yn eitha anhebygol i Creu Cowell ddod nôl erbyn hyn. Gan bod hi'n eitha difn mewn i'r ail hanner. Ond dyna sy'n mor gyffroes am rygbi 7 o'r Ochr, allan rhywbeth ddigwydd. Mae'r gic yna mynd yn ddifn iawn. Wedi cael ei chasglu gan Creu Cowell, ond maen dan lot o bwysau, ond dadlwytho yn llwyddiannus o fanna. Pasio neis. Bale nôl tu mewn, a cyfle yma i Creu Cowell. Y bas jyst chydig bach tu nôl i'r rhif 2. Sy'n gorfodi iddo fo stopio. Ond mae cyfle yma i Creu Cowell i ledu'r Bale. Ond cymryd hi nôl mewn ma nhw. Tacl dda. Ond sa'n ef yno iddo fo. Bale yn cael ei ollwng yn ôl meddwl ar dyfarnwr. Mae
Mae rhif 15 yn mynd amdani wan. Bale yn gyflym o wylod y ruck. Ond yn penderfynu peidio pasio. Amddiffyn Castadleuaeth yn eitha da hyd yn hyn. Ddim yn rhoi lot o le i Cricowel, a maen nhw'n dwy'n y Bale drosodd gyda rycio gwych fan'na, gwrthrycio i guro'r Bale yn ôl. A wel, mae cyfle i Castadleuaeth fynd. Maen nhw'n lledu'r Bale i'r asgell. A maen nhw'n mewn, mae'r cyflymdra gan yr asgellwr yn ddigon i basio amddiffynwyr Cricowel. A mynd a sgorio 5 cais Castadleuaeth. I siŵr o fod guro'r gêm iddyn nhw. Canlyniad gwych i Castadleuaeth y fan'na. A dyna ddiwedd y gêm. Gêm reit gyffroes yn diwedd. Ond Castadleuaeth yn y munudau ola yn dangos i doniau, yn dangos i cyflymder, a dangos i ffitrwydd. Ac yn llwyddo i sgorio 2 cais yn eitha hwyr yn y gêm i sicrhau'r buddugoliaeth. Felly Castadleuaeth yn fuddigol 33 pwynt i 12 yn erbyn Cricowel.
Hey, Chris. Awesome. Basically, that was all tuna mayo and cats. Gaming of your Cardi Free Winnie Dechrau. So yeah. Any preference? Nah, go for it. Usually. Seven. Eeny weeny. Right. Downside. Oh, we go now. Oh, just right salt. Jamie, to get full clarity. Diwrnod yn hon. Cross my hands, please. Tuna and a cow, so we did it in a so. The cowboy? Cae dau yn cychwyn.
On and offset on Charlie 3. Hanner that's card revoid. Nesa, game, nesa. I'll hand it to come in on Charlie 4. Kick off these. You don't look yet. I'll hand it to come in on Charlie 3. Yeah, I mean, look at Hanner offset Cystadleuaeth. Gwion I Aled. Ie, gwion. Gai gadarnhad o fixture nesaf. Okay, we're getting the ball now. Time to score. Come on. Stand on the 10. Mason, go back. 20 past 4. Mason, go back. Two games and team Kaya. 20 past 4. You coming off? Right. Okay there. George the Arnold. So, 2v3. Do you have public football now? Ydy ffôn fi ar y ffôn opposite chi? Hi Josh. Just clear up both being a papa coming out there. Oh, ja. Aled I Kaya, dim ond cadarnhau 6 games, 20 past 1. What's the next game on, yeah? So there's not one next game. So game gap. And then another one. Oh well. Sorry Josh. Hiya dog. Phone here man. Oh, thank God. Iawn, lyflu, diolch.
Beth ti'n meddwl di'r sgôr hwnna? Hwnna. Cari double check. A just ysgrifennu.
120 gone in there. Yeah, so 140. Rhywun sy'n yn y fath. Ie, maen nhw'n gwylio fel o hwn. Dyna da TV screen. 140. Hiya John, oes mo'n gael cael? So, mae sefyllfa'r gael 11 ar hyn o bryd, lle mae fflario yellow cards i fod i un tîm. So dim ond 2 chwaraewr sydd gyda nhw ar y cae. A dyn nhw'n cael chwarae gyda hwnna? No. Sorry, so mae un person wedi cael mwy na un yellow card? Na, so mae un tîm wedi cael 5 carden fel yn o fewn yr un gêm, so dim ond 2 chwaraewr sy'n ôl ar y cae. Dim ond 2 chwaraewr sy'n ar y cae, ie? Ie, dyna fe, so mae 5 wedi cael y carden fel yn. Mae ysgol? Faint y gwendraeth, merched? Felly mae hwn yn forfeit o'r gêm. So gael off, ie? Ie, dyna beth mae'n refs yn dweud. Wrth gwrs digwydd, hyn cael iawn na. Merched hefyd. Beth yw'r sgôr ar cae yn ddeg reit nawr? Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd, ac hynny'n rhadach am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun prentisieithau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg gorfforol neu chwaraeon ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyo dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Byddwch chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol.
Mae'r brotestiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gweithio dealltwriaeth o raglenni astudio addysg corfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch yn cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Bydd chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun prentisiaethau yw CYPD, dysgu a datblygu wrth gweithio, uwch sgilio staff, meithrin talent, hyfforddiant rhadach am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r prentisiaethau'r Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwch sgilio staff yn rhadach am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, fi'n credu bod e'n bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedi wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd. Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd ac hynny'n rhad ac am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun prentisiaethau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg corfforol neu chwaraeon yn ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyo dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Bydd chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol. Mae'r brotestiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gweithio dealltwriaeth o raglenni astudio addysg corfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch yn cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Bydd chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun prentisiaethau yw CYPD, dysgu a datblygu wrth gweithio, uwch sgilio staff, meithrin talent, hyfforddiant rhadach am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r prentisiaethau'r Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwch sgilio staff yn rhadach am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, fi'n credu bod e'n bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedi wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd. Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd ac hynny'n rhad ac am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun prentisiaethau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg corfforol neu chwaraeon yn ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyo dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Bydd chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol. Mae'r brotestiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gweithio dealltwriaeth o raglenni astudio addysg corfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch yn cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Bydd chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun prentisiaethau yw CYPD, dysgu a datblygu wrth gweithio, uwch sgilio staff,
meithrin talent, hyfforddiant rhadach am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r prentisiaethau Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwchsgilio staff yn rhadach am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, fi'n credu bod yn bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedi wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd. Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd ac hynny'n rhad ac am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun prentisiaethau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg gorfforol neu chwaraeon yn ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyr dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Byddwch chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol. Mae'r prentisiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gwyll dealltwriaeth o raglenni astudio addysg gorfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau i'r gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch chi'n cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Byddwch chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun prentisiaethau yw CYPD, dysgu a datblygu wrth weithio, uwchsgilio staff, meithrin talent, hyfforddiant rhadach am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r prentisiaethau Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwchsgilio staff yn rhadach am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, fi'n credu bod yn bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedi wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd. Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd ac hynny'n rhad ac am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun prentisiaethau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg gorfforol neu chwaraeon yn ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyr dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Byddwch chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol. Mae'r prentisiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gwyll dealltwriaeth o raglenni astudio addysg gorfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau i'r gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch chi'n cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Byddwch chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun prentisiaethau yw CYPD, dysgu a datblygu wrth weithio, uwchsgilio staff, meithrin talent, hyfforddiant rhadach am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r prentisiaethau Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwchsgilio staff yn rhadach am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, fi'n credu bod yn bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith
a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedyn wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd. Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiad? Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd, ac hynny'n rhad ac am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun prentisiaethau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg gorfforol neu chwaraeon ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyo dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Byddwch chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol. Mae'r prentisiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gwyll dealltwriaeth o raglenni astudio addysg gorfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch yn cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Bydd chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun prentisiaethau yw CPD, dysgu a datblygu wrth gweithio, uwch sgilio staff, meithrin talent, hyfforddiant rhad ac am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r prentisiaethau'r Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwch sgilio staff yn rhad ac am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, dwi'n credu bod yn bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedyn wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd.
Oh, look at that. Oh. Good save it, back yourself, sir! Come on, Catherine! Come on, Gabby! Go on, Catherine, go! A mae cais cynta'r gêm wedi dod I Goleg y Cymoedd. Yn ebyn Brod I Nefwr. 5-0 ar y funud. Ar ôl dechrau eitha ffynnig i'r hanner. Y trosiad yn aflwyddiannus, felly Coleg y Cymoedd dim ond 5 pwynt ar y blaen. Coleg y Cymoedd yn cicio I ffwrdd. Brod I Nefwr yma yn dechrau lledu'r bêl ac yn torri drwy'r dacl gyntaf ac yn rhedeg lawr yr asgell. A digon o gyflymdre ganddi I fynd yr holl ffordd at y linell gais. Cais wych I Brod I Nefwr yn dangos cylymdra rhif 23 I redeg lawr yr asgell fanna ar ôl torri'r dacl gynta. Rwytha hefyd yn methu y trosiad. Felly mae'n 5-1 ar y funud. Dechrau da i'r gêm hyd yn hyn. Brod I Nefwr yn ail ddechrau. Mae Coleg y Cymoedd yma'n ymosod. Tacl dda fanna gan yr rhif 8. Mae'r bêl yn eitha rhydd, ond mae Coleg y Cymoedd wedi llwyddo I chael I o'r ochr gamu ar y tu mewn ac yn dadlwytho yn hyfryd ac yn ffindio rhif 2 I Coleg y Cymoedd I allu rhedeg o dan y pyst. Oedd am ddiffyn Brod I Nefwr ar y cyfan yn eitha da. Ond ffeindiodd
Coleg y Cymoedd, y Gwagle, drwy gadw'r bel yn fyw. Ac i gael digon o bobl o gwmpas y bel. Coleg y Cymoedd, 10, Brod i Nefwr 5. Cyfle yma i Brod i Nefwr. Dwi'n mynd ffeindio'r asgell eto o'r gic yn ail ddechrau. Ac eto, mae rhif 23 rhedeg lawr yr asgell dde. Bron yn gais union yr un fath. Cais wych arall yn gwybod bod na le ar yr asgell dde na. Yr peth cyntaf maen nhw'n trio i wneud ar ôl i Coleg y Cymoedd ail ddechrau ydy ffeindio yr asgellraig gyflym lawr yr asgell dde. Felly Brod i Nefwr yn ail ddechrau yma. Ydy ffeindio Gwagle. Brod i Nefwr os y gyfle. Dwi'n meddwl Coleg y Cymoedd yn gwneud just digon i gael honna lawr. Sy'n golygu fydd y gic yn mynd. Hanner amser yma. Gêm ofnadwy o agos. Brod i Nefwr. Gyda 2 gais. Unfath. Reit o'r ail gychwyn efo yna. Yn rhedeg lawr yr asgell dde. Rhif 23 yn dangos i Chylwndra. Ac yn llwyddo i ffeindio'r Gwagle. Dwi'n torri drwy un dacl bob tro. A ffeindio hun. Gyda neb o'i blaen hi, cyn croesi am y gwyngelch. A Coleg y Cymoedd yn dangos i donia nhw yn y dacl i allu cadw'r bel yn fyw. A mae'r cymorth yna. Fel maen nhw'n gallu gwneud yn siŵr bod nhw'n gallu trystio ei gilydd. Oedd y bel yn gallu dod allan yn gyflym. Dyma Brod i Nefwr yn ail gychwyn y gêm gyda'r ail hanner y fama. Yn llwyddo mae Coleg y Cymoedd fanna ar ôl i Brod i Nefwr ildio y gic gosb.
Mae cyfle wan i ymosod yn gynnar yn yr ail hanner. Dyma nhw'n mynd yn dadlwytho eto. Trio rhedeg ar draws i ffindio y gwagle. Dadlwythiad yna ddim yn mynd i ddwylo'n anffodus a na ar un yna. A maen nhw dan chydig bach y bwysaf yma. Cryfder da fan'na'n cael ei ddangos. Os da rhyw fath o wagle'n gallu cael ei ffurfio yma. Rhyw 6 yn sylwyd y bel allan o'r ryc. A mae'n ras wan. Yn trio casglu, ond yn methu. O mae Coleg y Cymoedd yn nôl efo'r bel. Ond yn cael ei roi dan y bwysau yma gan Brodyn Efwr. Sgrym cry iawn fan'na gan Brodyn Efwr, ond yn anffodus yn ildio'r gic gosb, a dyma Coleg y Cymoedd yn mynd. Ffindio bod am ddiffyn ddim wedi ffurfio, a mae'r rhif 2 a gyfer Coleg y Cymoedd yn mynd, ond mae'r dacl bron yna, ond yn anffodus i Brodyn Efwr ddim digon da, ond mae cryfder Coleg y Cymoedd yn enwedig rhif 2 fan'na yn arbennig, wedi rhedeg yn glir, wedi ffeindio bod am ddiffyn Brodyn Efwr, ddim wedi ffurfio, a wedi cymryd mantais. Drwy gymryd y gic gosb yn gyflym. Coleg y Cymoedd ar ôl trosiad llwyddiannus y fan'na. Wedi wneud ti yn 17.10. Mae wedi ddechrau reit dda i'r ddau dîm Coleg y Cymoedd sydd wedi llwyddo i gael y pwyntiau cynnar. Y dyfarnwr ddim yn meddwl bod hwnna wedi cael ei daro ymlaen. Ond mae'r ailyn a mae mantais cael ei chwarae fo yma i Coleg y Cymoedd. Ryc wedi cael ei ffurfio. Ond wedi dod mewn yn anghyfreithlon. A wel mae Coleg y Cymoedd yn trio ymosod yn 2-20. Brodyn Efwr. Beat them! Dyma Coleg y Cymoedd yn mynd, a maen nhw wedi cael croesi fa yma. Ond y dyfarnwr yn anghytuno ac yn nodi bod sgrym i Brodyn Efwr. Chwaraewyr Coleg y Cymoedd ddim yn hapus o gwbl efo'r dyfarniad yna. Yn enwedig y mewnwr ddari feddwl bod hi wedi sgorio. O, mae cyfle i Brodyn Efwr. Maen nhw'n torri trwodd. Rhedeg pwerus. Ond wedi gollwng hi mlaen. Felly ddim wedi cael gwared o'r pwysau yna oedd Coleg y Cymoedd yn rhoi arnyn nhw. Bod gynnu nhw gyfle da fan'na, oedd Coleg y Cymoedd ddim wedi gallu ffurfio ei amddiffyn o gwbl. Wedyn mae Brodyn Efwr
wedi ildio'r gic gosb. A mae'n mewn o'r mynd. Ydy hi'n mynd i gael ei chais? Na di. Wedi cael ei daclo. Mae'r sgrym unwaith eto yn mynd i Brody Nefwr. Mae'n siŵr bydd Coleg y Cymoedd reit siomedig bod nhw ddim wedi cael dim byd allan o hynny. A wel mae Brody Nefwr yn mynd, ond mae'r bel yn rhydd. Ond mae dal yn fyw. Ochr gamu ar y tu mewn. Mae gosod i nôl. Trio i thaflu hi allan o'r cefn. Ond neb yno i gymryd y bel. A wan di gollwng i ymlaen, a mae'n gyfle yma i Brody Nefwr. Ydy'r mewnwr yn mynd i gael ei chais o'r diwedd? Na di, mae'n dadlwytho. Mae'n dod nôl i rif 14 sydd yn ymestyn allan am y gwyngalch ac yn cael ei lawr. Dyna ddiwedd y gêm y fanna wan. Coleg y Cymoedd yn fuddigol o 22 pwynt i 10 yn erbyn ysgol Brody Nefwr. Gêm dda fama ar gair rhif 1. Efo'r ddau dîm yn amlwg gyda tîm cry iawn. Ond Coleg y Cymoedd ddaeth yn fuddigol drwy gadw'r bel yn fyw a sgorio ceisiadau da iawn. Hanner amser ar cae bwys. Hey, I'm so glad in district that I didn't even have to hit back ball. Well, that's good. Yeah, Tom. Oh! Do you want to keep it? God, that would like it. Won't be fair. Gêm yn rhan i'n 3 wedi dechrau. Gêm cae saith wedi cychwyn. A'i hanner cae bwys wedi dechrau.
A wedi Joe, pitches sydd wedi cychwyn 2 o'clock, please. 15 newydd cychwyn, 15 wedi cychwyn, 5 ar fi cychwyn. Ochr. A wedi sydd ar Getting Rogers, DPS 5-4. You good, Jimmy? Yeah, Go on, Jimmy, on your feet for me. On your feet. Scrum, man. Through the mass. Dechrau cyflym ofnadwy fama A wedi Llyr. i'r bechgyn yn y coch. Gêm 2 gloch ni'n mynd i gychwyn o'n. I goleg Meirion Dwyfor. Ie, cael fi fi dechrau. 7 i ddim, efo chydig eiliadau ar y cloc. A gêm 2 wyth wedi symud, so hwnna'n gychwyn hefyd. Mae Tiorci wedi cael cychwyn da iawn fan'na ar y blaen yn barod yn erbyn y Cric Hywel. Fydd Cric Hywel yn gobeithio cael yn edrych gwell fama ar y funud. Wedi colli 2 o'i gemau agoriadol ar gau rhif 1. Yeah, go Josh! Go Josh! Go Josh! Wedi tawer lein i mewn, ond yn anffodus. Bale ddim mynd 5 metr. Mae'n pasio i allan i'r Yslys. Mae'n pasio i nôl i mewn i'r rhif 10, allu carlamu i ffwrdd, ond nachi dacl. Ond y dadlwythiad yna i rhif 4 sy'n deifio drosodd. Am gais cynta Cric Hywel. Bylchad arbennig gan y rhif 10 sy'n ymgeisio i drosi yn llwyddiannus, a mae e wedi wneud. Felly mae'n 7-1. A dadlwythiad gwych hefyd oddi ar y llawr. Felly fydd Cric Hywel yn cymryd lot o falchder yn y cais yna i ddod o'n nhw'n gyfartal. Cric Hywel yn ail ddechrau fama, wedi ffeindio'r gwagle a wedi rhoi asgellwr Tiorci o dan lot o bwysau. Cic wedi mesur yn berffaith. Cyfle yma i Tiorci allu taflu mewn o'r lein. Pasio i nôl i'r mewnwr. Cyfle rhif 7, ond mewnwr yn nôl efo'r Bale. Trio ffeindio'r gwagle, ond oedd ddim yna. A ryw sgil fach gan un o foes Cric Hywel, ond mae wedi troi i Tiorci, a mae Tiorci yn mynd. A mae rhif 13 y gwibiwr yn dal i fynd, ond tacl arbennig y fanna gan Cric Hywel. Nath stopio cais yn sicr. Line out one i Cric Hywel. Wedi gweithio'n dda iddyn nhw. Oes ffordd allan o'r cefn yma iddyn nhw.
Pêl lan, oddi ar gwylod y ryc. Yn cael ei roi dan bwysau gan amddiffyn ymysodol Treorci. Y dal gyn Creg Hywel. Bêl di mynd allan. Efallai di trio neud gormod. Ochr gamu. A di methu'r bas. A wan mae'n sgrym i Treorci. Mae'n safle peryg iawn o fama iddyn nhw. Reit ar linell 20 Creg Hywel. Bydd gofyn am sgrym mawr yma iddyn nhw. Just stay blind! Mae'r bêl di tasgu allan o gefn y sgrym. Ochr gamu neis o fanna, trio ffeindio'r gwagle. Ddiffyn da gan Creg Hywel. Ochr y mantais wan i Treorci. Cymryd yn gyflym. Wedi trio taflu'r bas allan, ond yn anffodus methu casglu. A dyma mae'n mynd nôl i'r fantais yna, oedd dyfarnwr yn chwarae ar gyfer Treorci. Di cymryd hi'n gyflym o pasio i allan i'r ystlys. Syth drosodd am gais. Ta oedd hi? Nag oedd, mae'n sgrym eto. Sgrym pwerus iawn gan Treorci, roedd Creg Hywel o dan lot o bwysau fama. Hanner amser y fama, 7-1. Dwi'n gêm gystadleuol iawn hyd yn hyn. Y ddau dîm yn ymosod ac yn amddiffyn yn dda iawn. A'r gwahaniaeth hyd yn hyn ydy bod dipyn o knock-ons wedi bod. Felly mae dipyn y scrums wedi bod a cyfleoedd i'r ddau dîm ymosod o weilod y scrums. Ond Treorci wedi edrych yn gry iawn yn gwthio yn erbyn pac Creg Hywel. Y gêm yma gyda'r ail hanner. Treorci yn cicio'i. Cael ei dal yn dda fanna gan Creg Hywel. Yn gic cosp i Creg Hywel. Cyfle wan. Gyda rhif 10. Traed cyflym. Yn trio ffeindio'r gwagle ond wedi cael ei ollwng ymlaen. Siomedig fanna gan Creg Hywel. Mae'n
Mae'n sgrym arall yn fama wan I Treorci. Ond sgrym gryf yma gan Creu Cowell. Ond mae dal cyfle yna. O, di dangos y dymu. A maen nhw'n mynd. Mae Treorci yn mynd. Cyfle i'r rhif 6. Agor I goesa yn mynd. Hanner y cae. O dan y pist. I ymestyn. Sgorfwrdd. Treorci I 14 pwynt ar ôl trosi'n llwyddiannus. 14 pwynt I 7. Ond hanner bylchiad Creu Cowell ar ddechrau'r gêm. Yn edrych yn addawol iawn, oedd yn anffodus yn gollwng ymlaen. Ac ar ôl sgrym dda gan Creu Cowell, Treorci sy'n dod I ffwrdd efo'r 7 pwynt. Pasio Cwrain. Cer ymlaen I fynd. Oes Cilwm ar y tu allan, oes mai. Creu Cowell yn ymateb yn syth. Bydd yr maswr yn rhedeg mewn ar yr asgell. Dangos cyflymdra da iawn I allu pasio amddiffynwyr Treorci ac I redeg mewn o dan y pist. Cic bwysig yma I Creu Cowell. Ond yn un aflwyddiannus, dwi'n meddwl. Dwi'n fy rhaid I Creu Cowell fynd nôl lawr I hanner Treorci. Treorci cymryd y gic yma na. Dilo neis iawn. Yn cael ei ddal, mae'r rhif 2 I ffwrdd yma. Wedi cael ei daflu i'r llawr. Mae Bale yn ôl I Creu Cowell. Cymryd y gic, coach. So le ar y tu allan. Trio llawio. Yr amddiffyn o Treorci I ffwrdd. Cic bach. Tu nôl yr amddiffyn. A mae'n gerdyn melyn hefyd. A mae'n gerdyn coch. Mae'n gerdyn coch I fewnwr Creu Cowell. Gafodd o gerdyn melyn I ddechrau fo. Ond dwi'n meddwl mae rai bod wedi dweud rhywbeth wrth y dyfarnwr. Mae'r cerdyn coch wedi dod allan a tra mae hynna'n digwydd. Mae Treorci yn ymosod ar y tu allan ond wedi cael ei daclo'n dda I fewn i'r ystlys. Wedi fydd rhaid I Creu Cowell wneud efo dim ond 6 dyn gyfer diwedd y gêm sydd ddim yn newyddion gret iddyn nhw gan bod nhw 2 boint ar ei hôl I hefyd. Dwylo neis oes lle ar y tu allan yma. Mae yn cymorth ar efo. Mae o'n trio dadlwytho ond mae'n mynd yn rhy dadlwytho eto. Mae'n gic cosp I Creu Cowell. Wedi wneud yn dda yn y dwylo rhigian yna. Mae Bale angen mynd allan efo yma i'r ystlys. Na chi bas allan i'r ystlys.
chwyth I ffindio rhif 12 gan Ochr Cawel. Ond mae'r gwrthrycion dda, ond na di'r dyfarwr ddim yn cytuno. Mae'n cyfle. Ochr Cawel meddwl bod yna gyfle fel mae iddyn nhw allu curo'r gêm. Neu ennill y gêm. Mae'r bêl dal ganddyn nhw. Ond wedi ollwng ymlaen. Ond oedd nhw'n chwarae mantais hefyd, dwi'n meddwl. Am gam sefyll gan Treorci. Nagodd. Taclo da gan y rhif 10. Wedi ffindio gwaclo fel yma, mae'r rhif 1 o Treorci wedi torri'n rhydd. Ac yn rhedeg o dan y pist. Dwi'n gael un person yn fantais iddyn nhw. Maen nhw wedi gallu ffindio'r gwacle. Oedd yn sicr am ymddangos erbyn diwedd y gêm yma. Sy'n golygu bod Treorci wedi curo yn erbyn Creg Cawel. Y sgôr terfynol 21 I 12. Yeah. Let's go to my chuck. And I'll be there. Dyma'r gêm Coleg Meirion Dwyfor yn erbyn Coleg Sir Benfro, a Sir Benfro yn syth yn rhedeg o dan y pist I sgorau cais cyntaf o'r gêm, ychydig eiliadau I fewn iddo. Yn cais cyflym iawn fanna ar ôl camgymeriad gan Coleg Meirion Dwyfor.
Mae coleg Sir Benfro. Cicio I ffwrdd eto. Gyfle fama I coleg Meirion Dwyfor. Am sgrym cynta'r gêm. O, mae di mynd. Un dymu fach. Wedi taflu y tîm I gyd. A mae mewnwr rhif 23 coleg Sir Benfro wedi mynd o dan y pyst yn ddigon hawdd. Ar gyfer ail gais Sir Benfro o fewn chydig I funudau. Dechrau da iawn i'r tîm mewn coch tywyll. Coleg Meirion Dwyfor yn penderfynu rhoi cic iddi. Yn dilyn ar ôl y bêl yn dda. Llwyd ei daclo. Ac y coleg Sir Benfro yn taro'r bêl ymlaen. Neu dyfarnwr ddim yn credu hynny. Yndi. Mae o rwan. Gyfle fel yma I coleg Meirion Dwyfor. Mewnwr wedi mynd I ffydd dda iawn o fanna hyd yn hyn. Mae'r bêl dal yn fyw ganddyn nhw. A rhif 7 mewn y penwisg yn penderfynu mynd ar yr ochr dywyll. Just y bod wedi cael ei daclo, ond llwyd ei daflu'r bêl nôl mewn i'r cae. Cic o sbon I coleg Meirion Dwyfor. Mae angen iddyn nhw gael y bêl yma allan neu ffeindio'r gwagle. Mae nhw wedi wneud a wedi deifio drosodd a mae coleg Meirion Dwyfor wedi ymateb I ail gais coleg Sir Benfro gyda un eu hunan. O, gwion. A fi wedi gweld e'n single hand, please. A fi fel enni fe. Dri fod efo... Mae'n un tîm ti'n allan doedd. So mae'n 3 gêm yn chwarae. Pendant mewn. Ie. Coleg Meirion Dwyfor yn cicio I ffwrdd eto. Wedi cicio'n ddefn. O, pwysa fama gan coleg Meirion Dwyfor. Wedi gorfodi coleg Sir Benfro I roed y bêl lawr dros y linell, sy'n mynd I golygu bod gan coleg Meirion Dwyfor gyfle fama 5 metr allan o llinell gais coleg Sir Benfro. Ond mae coleg Sir Benfro wedi llwyddo I ddwyn honna a wan maen nhw I ffwrdd. Tacl dda fanna gan y mewnwr I coleg Meirion Dwyfor. Cigos sal newydd gael I hildio fanna. Yn cam sefyll. Bydd angen coleg Meirion Dwyfor gadw Sir Benfro lawr yn ei hanner ei hunan fafa. Mae'n rhaid llwyddo wneud hyd yn hyn, ond mynd am yr rhyngipiad. Wedi dod nôl I coleg Meirion Dwyfor. Bydd angen nhw gael y bêl yma allan, neitha cyflym. Mae'n lle ar y ochr dywyll yma, ond na, ochr gamu ma'r wythwr.
Mae'n rhedeg, ond yn anffodus, mae rhif 11 wedi gollwng y bêl a mae mantais o yma'n cael ei chwarae i coleg Sir Benfro. Da ni'n mynd nôl yma at y mantais oedd yn cael ei chwarae ar ôl i coleg Meirion Dwyfor daro'r bêl ymlaen. Y bêl allan i coleg Sir Benfro. Lledu'r bêl yn gyflym. Torri nôl mewn i drio bylchu. Yn taclo da gan Meirion Dwyfor. Bêl yn rhydd. Trio gwrthrycio, ond mae'n alwaglef yma i goleg Sir Benfro. So wedi cyrraedd hanner ffordd a drosto fo erbyn hyn. Toriad gwych yma gan coleg Sir Benfro. A mae'r mewnwr 23 wedi ffeindio'r gwagle. Wedi mynd o dan y pyst am ei ail gais o'r gêm. Rhif 23 i goleg Sir Benfro sydd wedi bod y gwahaniaeth yn ystod y gêm yma. Ar ôl i'r hanner cyntaf ddod i'w ben. Felly, unwaith eto, canlyniadau ar gyfer rhwngau cynderfynol y merched. So, the girls semi-final results. AFC Cup competition yn y cwpan ar y cae Year 6 number 1. Mae gen i Ganderbury yn erbyn Bryn Diwrnod. Ar y cae 2, Cardiff yn Vale College yn erbyn Coleg Gwent. Yn gyfleoedd y Flas yn y plate competition. Pitch 3. Yn erbyn Pwyr, pitch 11, high 6 years, Brydgar College a FCC. Please cer y llaw i'r caeau erbyn i gymryd i 3 i ddechrau. Please make your way to the pitch by 20 to 3 start the game. Drwy ail ddechrau'r gêm yma ar gyfer yr ail hanner coleg Sir Benfro sydd ar y blaen yn erbyn coleg Meirion Dwyfor. Mae'r gêm wedi bod yn eitha cyfartal drwy gydol yr hanner cyntaf, ond un y ddau o fylchiadau pwysig iawn gan coleg Sir Benfro yn golygu bod nhw ar y blaen ar y funud ar ddechrau'r ail hanner. Bêl allan o'ma. Os dydd coleg Sir Benfro yn anffodus, mae'r bas wedi mynd ymlaen. A bydd y bêl yn dod nôl i goleg Meirion Dwyfor ar gyfer sgrym yng nghanol y cae. Cyfle da iddyn nhw allu neud rhywbeth o fama wan. Digon o le ar yr yslys dde yma fama. Coleg Meirion Dwyfor yn bylchu hwnna. Yn ffindio chydig bach o wagle.
Cic fach drwodd, cic fach glyfar. Ydyn nhw'n mynd i allu casglu hon. Trio chicio i mlaen, mae'n deifio ar ei ffen ni. A mae'n gais wych. Sgilia Sgilia gret. Y fan awan. Yn methu'r trosiad yn anffodus. Felly coleg Meirion Dwyfor dal yr ei holi ar y funud. Neb o goleg Sir Benfro wedi cymryd y gic na'n lan. Dyna'r cyfle i goleg Meirion Dwyfor ddod fyny, a mae taclo yn wych yn fanna'n ganol cae. Mae wedi llwyddo fynd yn rhydd. Dyna'r sgoriwr rhif 23. Coleg Meirion Dwyfor yn trio gwrthrycio. Yn anffodus. Tacl uchel yn golygu bod coleg Sir Benfro nôl efo'r bêl. Nhw'n ymosod lawr yr asgell. Bron a torri'n rhydd. Mae coleg Meirion Dwyfor yn anffodus methu cael y chwaraewr allan o'r yslys, a maen nhw wedi ennill y bêl yn ôl. Os na gyfle iddyn nhw, na, maen nhw wedi gollwng y bêl ymlaen, felly maen nhw'n dod nôl am y knock-on cyntaf gan goleg Sir Benfro. Mae'r chwaraewyr ar y cae ar y funud yn edrych di blino. Mae fel yn gêm cyffroes a chyflym hyd yn hyn. Boys, watch how they're lining up. Look how they're lining up, boys. Jake, check play, check play. That's fine. Coleg Meirion Dwyfor yn basio'r bêl allan. Cyfle yma iddyn nhw. Don't get in the car. Digon o gyflymdra ar y tu allan gan rhif 17 Coleg Meirion Dwyfor. Fydd y dan y pys. Y gwrhais ofnadwy o bwysig iddyn nhw. It's exactly the same as last week. Coleg Meirion Dwyfor yn ail ddechrau'r gêm. Coleg Sir Benfro yn syth nôl ac yn ymosod. Ffigio'r bas ac yn trio mynd trwy'r bwlch. Arbennig o ma'n trio bwlchu ac yn dadlwyth arbennig. Wedi cael ei taclo gan... Os yw'n aml o'r mas o Diwrnod neu un gêm.
Kick it out! Kick it out! Kick it out, Jen! Shake hands, fellas! O'r ddau dîm yn ymosod yn ffyrnig ac yn amddiffyn hefyd efo digon o angerdd. Maybe a couple. Can't think of any. No, you didn't. No, I didn't. That's pretty good. I know you missed the penalty. I guess I get told off. Cyhoeddiad ar gyfer rwdiau interfynol y merched. Announcement for the girls semi-final competition in Eastway. Oes môr gyfer a gwyr i cael gwyr am gyfer Elizabeth Military. Cael gyfer 11 NP a Jen yn ffordd cael 11. Mae'r gemau yma yn dechrau rwan. Ffordd yma. Sy'n neud that now the way to the pit. I think that she just... Yeah, but she just had the thing. She had... Can't she? Yeah. Oh, you go tell it. I said, she's like, I'm fine. I was like, right, take the leg off. I said, you can't even stand on your legs. Never mind hot. Yeah, fine. No hot rigging. She's out the side.
Come on, go! Nella whip, Nella! Nella whip! Please, let's get someone, please! And then goes to a play next.
Then all you're doing You gotta push. Gotta keep going.
Yeah, thanks, yeah, great. They're all over the place. Well done, Rob. Nice one. You were 11 there, weren't you? No, I don't know. I thought it was Sorry. See, I'll be glad to see you. We did see them at the That's okay, no problem. Just a yard. Yeah, Bobby. Just like a pitch 11 and 12, please. The guys just got died. Down by a couple of me. I'm finishing out for a draw. We need out. So we'll need definitely what's going to hurt. My card $2 game 40 the other day. My brother
Jackie Josh. Yeah, go on, Jack. Josie Jack, I'm in the power side. Ivan i Road. Yeah. I'm going to go to the country feed, the 3 off the metal. Na, mae heb o. Ni nawr sy'n lle off i dod lan. Mae heb y beth o da. Your game is starting now. Ac yn ymuno efo ni yn gwylio gartholwg yn y kit am ryliw yn erbyn coleg Meirion Dwyfod. Tra mae gartholwg yn rhedeg mewn am ei trydydd cais o'r gêm yn yr hanner cynta yn unig. Mae coleg Meirion Dwyfod yn stryglo fo am chdi bach yn erbyn gartholwg sy'n edrych yn dîm cry iawn. Ivan i
Gartholwg yn chwarae'n dda iawn efo'i chwaraewyr cyflym yn ffindio'r gwagle ac yn cadw'r bel yn fyw. Mae fyny wan i Meirion Dwyfor ateb. Mae amddiffyn Gartholwg wedi bod yn wych hyd yn hyn. Yn taro Meirion Dwyfor tu nôl y linell fantais. Ond mae Gartholwg wedi cael cerdyn melyn yma. Yn tybed a wneud hynna, newid y gêm. A newid look Meirion Dwyfor. Gyn nhw ffenestr bach yma i allu ymosod yn erbyn 6 dyn, a maen nhw wedi pigo'r bel i fyny efo rhif 7 yn rhedeg drwodd efo sgil ardderchog. Gyda cic fach drwodd a casglu cic ei hun, ac efo'r cyflymdra hefyd i allu rhedeg dros y gwyngalch a rhoid i lawr am gais cyntaf Meirion Dwyfor. Oes ffordd nôl wan i Meirion Dwyfor. Hanner amser. Mae Gartholwg ar y blaen o 17 pwynt i 7. Mae'n mynd yn sialens mawr i Meirion Dwyfor i sgorio mwy na 10 pwynt i ddod nôl i fewn i'r gêm yma a bod yn fuddigol. Ond fel da ni newydd weld, reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf fanna, mae bob dim yn bosib. Mae chydig bach o sgil cowrain gan y boes mewn glas yn mynd allu wneud y gwahaniaeth yn y gêm mae i gyd, ac sy'n mynd i olygu bod nhw'n mynd i ymlaen i'r rownd nesaf. We are on time, 22. Before this game, then was a girls' game in the semi-final. Yeah, I suppose we done it. Felly mi fydd Meirion Dwyfor yn cychwyn ar ail hanner yma i ni. This is the final call for your key boys team to make their way to the pitch for their game. Mae disgwyl hanner mawr iawn ganddyn nhw fama. Os gyn nhw unrhyw fath o obaith o fe mlaen i'r rownd nesaf. Y bel yn rhydd yn hanner Gartholwg. Maen nhw wedi llwyddo gael i allan. A mae'r rhif 10 yn dangos i Glyndra a'i draed cyflym ac jyst yn rhedeg i ffwrdd a sa neb o Meirion Dwyfor yn gallu cael o. Gweledigaeth arbennig gan rhif 10 Gartholwg i allu ochr gamu a rhedeg ar y tu allan i amddiffynwyr Meirion Dwyfor i gyd. Cael unigolyn sydd fod cylymdra fel la yn eich tîm chi yn ei gymaint o wahaniaeth. Lan i rec. Mae gofyn mawr rwan ar Meirion Dwyfor i ymateb i Gartholwg, a yn anffodus dydyn nhw ddim wedi gallu gwneud reit o'r ail ddechrau fel gan Meirion. Mae'r gwrthrycio wedi bod yn wych fan'na gan Meirion Dwyfor. Yn anffodus, bel yn taro'r dyfarnwr.
Da ni'n gweld fama ail Gerdyn Melyn Gartholwg. Mae dyfarnwr yn dweud bod nhw wedi taro'r bel lawr yn fwriadol. Wedyn mae Gartholwg yma yn rhoi cyfle i Meirion Dwyfor. Ond mae Meirion Dwyfor yn ei chydig bach o smonach o'n ni. Di taflu'r bel i ffwrdd dwyfaith y fanna. A wan mae Gartholwg yn rhedeg i mewn. Ar gyfer y rhif 7 gyda'r penwys glas. Ar gyfer ei ail gais o'r gêm. Sy'n ymestyn y sgorbwrdd i 27-7. O bwlch mawr rhwng y ddau dîm a wan. A wedi trosi'n llwyddiannus i wneud un 29-7. Bod Gartholwg wedi rhoi lot fawr iawn o giciau cosp i ffwrdd. Dydy Meirion Dwyfor ddim wedi gallu manteisio ar hynna. Yn enwedig gan bod nhw wedi cael 2 chwaraewyr wedi cael ei yrru i ffwrdd efo Gerdyn Melyn, tra mae Gartholwg yn rhedeg mewn unwaith eto o dan y pist. Y rhif 10 efo'i gyflymdra unwaith eto. Yn achosi los fawr iawn o drwbl i Meirion Dwyfor. Mae boes yn y glas yn edrych fel nhw'n dioddach ydi bach. Wedi blino iddyn nhw. Mae'n sialens mawr wan i ddod nôl. Diffyg cyfathrebu fanna gan Meirion Dwyfor sy'n galluogi i rhif 1 o Gartholwg yn y kit amryliw i redeg am y gwyngalch heb neb yn redeg ar ei ôl o. Gartholwg yn rhedeg ei ffwrdd gyda'r gêm yma yn llythrenol. Mi fydd Meirion Dwyfor chydig bach yn siomedig efo'i perfformiad yn yr ail hanner y fama. Yn enwedig gan bod Gartholwg wedi cael 2 berson wedi cael ei yrru off gyda Gerdyn Melyn. Meirion Dwyfor wedi trio gorau glas efo yma. Wedi trio cael cais yn hwyr yn y gêm. Maen nhw'n trio dadlwytho y bel nôl mewn. Rhif 14 yn trio ffeindio'r gwagle ar yr asgell. Ond methu wneud amddiffyn Gartholwg yn gadarn yn gry ar y funud. Bel yn mynd allan. Cyfle yn fama i Meirion Dwyfor. Tybed ein o'r cyfleoedd ola nhw fydd hwn. Groli Meirion Dwyfor yn chydig bach o smonach o'r line-out. Mae Gartholwg yn rhedeg drwodd. Mae'n gic gosb i Meirion Dwyfor. Mae'r bel yn cael ei tharo ymlaen gan Meirion Dwyfor yn anffodus. A mae'r bel yn mynd nôl i ddwylo Gartholwg sy'n mynd i gael cyfle arall i redeg o dan y pist o yma gyda scrum yn nghanol y cae.
sydd allan o gefn y sgrym. Y mewnwr yn ffigio a mynd ar ben ei hun. Neb yn dod yn agos ato. Yn trosi cais ei hun hefyd. Mae diwedd y gêm. Coleg Meirion Dwyfor wedi cael ei curo o 46 pwynt i 7. Cael yn y tremedig iddyn nhw, ond bydd Garth Olwg yn falch iawn ac yn hyderus iawn yn mynd mlaen i rown nesaf wan. Yeah, that's what happened on Saturday as well. He's brought in everyone at Epping forward, and hit side Cardiff Vale College and Epping College West. Right, so brought in everyone side, hwyr 28, ond mae brought in everyone yn mynd trwy'n o'r canteen yn nhw di berthu 28. Okay, let's go check it out. Pitches 1 to 3, that should be 15-20, please. Okay, go. Pitch 2, Cardinal Vale in Epping West. Yeah, I'll go with that. There's one person, the other not. Hey, Kate, you can either say what's the get on or Ian, what's Sean? Read liners. Go on! Sacked. Okay, come on, shut that door in, please. Boys. Good stuff. Come on, Tom. Come on, mate. James, we've got to do something this game, yeah? No, James got off, bro.
ar ei ffordd naw i cael Cystadleuaeth, oce? Diolch am. Please, yeah, I'm sorry to complain. Ydyn ni'n gallu cael rai draw i cael 11 hefyd. Yeah, dim problem. Diolch. Go game! Let's go game! Good game, well done. Yeah, mae'n ymlaen ar ei ffordd rwan, oce? Diolch am. Pa gêm ydych chi ar? Yeah, beth i'n troi, mae'n rhaid i fod yma, dyn ni jyst ar y cyfres. Good game! Rhys Blacker, ti'n gallu gwneud passing nesaf, please? Mae Cai, gweld i dechrau, jyst yn dechrau Cai 11 am. Jones is doing the 21-3 efo walked up to his tie out. Wel, dim bod, ond ti'n siarad. Neud e! Roi! Let's play! Go! Let's play! Head down! Head down! Inside. Oh! She's like, I was short to see there, and I was like, no, kick in your night. One kick off. Took kick off, this one's got a kick off. He's the biggest guy in their team, so he took kick off. Go down! Go down! Okay! Yes! Better! We've done all of that. We want to return on kick-off. Return on kick-off. Yep. Girls. Lovely, Sean! Let's get a return on this, please. You want a medal? Did you get that in? Kick over there. There was no line. Get up there! Good! Wiseman! That's one.
You can get into there we go. Oh, here we are. Just don't know where the rest of them are. Yeah. I gotta say that it's slowly told us. Yeah, I'm in for. Sorry, hiya. Hi, You Sarah. okay? Simon, you okay? Right, Kitty, drop. Go on. Yeah. Oh! Oh, stop. They're just general funky socks. It's kind of how I roll. Pretty much every day. Sorry, Jack. Pizza, boys! Come on! Let's talk to him! Let's go, quick! Tempo! Let's go! Quick, Jake! Thank you, boy. That's it. What's the roll? Down to him. Hey! Space one! Come on! See where we're not reload. We're not because we reload. Quick, throw! Get it, Kerry! Go, Raybold! Get up, Tom, get up, go. Game 16-14. We should need to move down another 10 yard, please. From the weather. Okay, nice, please. Sean's done. Okay, there they come in, please. Right, boys, can we have a quick photo of the girls? Come on. Ash, Coach, Jack. Sorry, take your nice look, nice, please. You just want to go fence. Ball, Jack! Ball, Jack! You just got fence. Like it.
You get 50 quid for that phone. You get 50 quid. Yeah, I'm talking that. The other team were out. Oh, that's a bit of a thing. Game 16 first, because he hasn't high. You win on there. Yes, sir. Throw it. Bring it round. Oh! We're actually going to bring it. Nice, lads. Come on, go on, land, I need it. Oh, over again, over again. Stand there, watch out, I'm going to chat. Yeah, let's go, get it, guys. Oh, they're coming down the car, you see. I'm going to give you 4-3 college you got. That's number 3 now. Good day out, isn't it? Nah. Yeah. There's been a chance. College you got, you go. Carry on. Oh! Come on, win. Lovely. Yes, Ollie. No way. Meet up. Yeah. Go on, win. Come on. You see it go.
bit. One of your pockets. Nudge, shut up! They're both thrillers. Oh no, no, no. Cheers. That was a new session. Good! Great tackle. Oh! Is that what we do? What now? I bet she. I bet she could throw. Good. Go on, man. Thomas Raybould, she is clear of it. I know which Raybould I should. Probably got a bite. Yeah, they didn't want to play anyone. Yeah, probably. They don't play against us, too good. Hey boys, we shouldn't feel for that bad. You know the WRU lost his first game? Oh no, we had a draw tonight, didn't we? Yeah, we had a draw. Then in the cup, the next time, we wow. Yeah, they're in the semi-final. They're in the semis. Surely if I go really close into talking to them. Hello? Hello? Hello there? How are they doing against that? To be fair, the other team looks so special. They genuinely look at those individuals and tell me they don't. Hello? Hello there? No, it's good effort, bro. Don't judge. Just go up to it. But she laughed. Who's screaming? That's a long half. No. Come on. Oh my god. Hey Alex, look at the gas on 12. No, go That bomb was gone half time. It was all in. It was literally. Huh? No, I came on like 3 minutes. I said,
didn't want to cut the tree. Hey guys, it's Quandale Dingle here. It's Quandale Dingle here, my guys. Oh, go on, do it in the mic. What are we looking at here, Jenks? Let's get in the mic. Hey, James, no on. It's going to be a cut. It's going to be a cut. It's going to be a cut. That's a no. Salah, go. Kick it, kick it. Hey, Scoop. Scoop. At least what have you done something today? Literally hit the gwyddi. Oh, she's Are you Sam's on the dot? 5 minutes. Oh, Go on, it's you can't, you're not getting a date, Zach. 77 new subscribers. Have you checked out his YouTube channel? No? Yeah. Check out IGT123 on YouTube. Do you just say you have the smallest one? Final on pitch number 1. Jamie out, John. Yeah, go on, Jamie.
cyhoeddi bod Roy Gwent yn stadiwm i fod o'i cael Not 10, sir, not 10, not 5. Holly, have a look where they are. Line up against them. Ollie, work! They are literally and the Gwyddy. Literally. Like 1 time, 2 times. Literally. Come on, Ollie! That literally look like literally look like from Fortnite. What you trying later? Fortnite, lot of Fortnite. Go on, go! Boom! Those were mine. Go on. How's he trying? Scoop, knock them out. That's a yellow. Come on, one last go! Boy, that's Paul. Let's go, one last dance! Yeah, off. Stick. That's off. Top it there. Yeah, walk any slower. Come on, let's go. 4 fast. Oh, Yeah. Try. Oh my God. Why is he standing there? Is he there? Yeah. Mate, we got that camera.
No, one. At least we're taking something off. Let's throw it to the governor. Literally from Fortnite. Literally in the Gwyddy. Sorted. Thank you very much. I'm not celebrating considering that was a plate point, wasn't it? I'm not celebrating considering that was an actual final. Yeah. Good. Well done, Sid. Gawn ni ddyfarnwyr i gael dau, please. Rhaid ni'n falwyr. My jacket first, so I didn't have came up to me on the next. But someone said that she was going out me to the tent, but I don't know where she A dyn is ni now. off yn y ffeinal. Coleg Llanymddyfri, chwarae yn Coleg Gwent. I can't find her now. Was she wearing a badge? Yeah. Dechrau da yn trio lledu'r bel. Yn ffodus wedi i gollwng hi ymlaen. Felly, scrum, Down here, by the... just yn hanner This is ours. Thank you. Gwent yma. Jen? Jen? Mae'n mynd i'r ochr dywyll, mae'n ochr Massive, gamu come on! tu mewn. Y syth drosodd am gais cynta'r gêm. Cais arbennig fan'na yn ffeindio bod yna wagle ar yr ochr dywyll. Ac yn gwneud y mwyaf o hynna. Ac yn ochr gamu mewn. Cais arbennig i Llanymddyfri. Fe fydd yn gic eitha anodd i'w throsi. Ymdrech dda, ond chydig bach i'r dde o'r postyn agosa. Wedyn mae'r sgôr yn parhau fod yn 5-0. Gallu holi parc caead sydd angen dras a gwneud cyhoeddiad wedyn, please. Llanymddyfri yn algychwyn yma. Y bel yn cael ei tharo ymlaen gan Coleg Gwent. Ac yna wedyn gan Llanymddyfri. Felly sgrym fydd i Llanymddyfri. Os o gwbl, please. Mae'n safle sydd ddim rhy anhebyg i lle da ni'n newid fod y cais yn cael ei sgorio wan, ond ar yr ochr arall y cae. Mae'r bel yn dod syth allan yn tro yma.
O, rhedeg llinell hyfryd yng nghanol cae fanna. Yn taclo da hefyd gan Coleg Gwent. A maen nhw'n hitio'r linell syth drwy'r canol. Trio dal yr ymysodwr i fyny. O Bale yn mynd lawr. Coleg Gwent yn hapus iawn efo'r canlyniad y fanna. Di dal y Bale i fyny. A felly cael sgrym tua 5 metr allan o linell cais ei hunan mae Coleg Gwent. Ond mae sgrym llan yn ddyfru yn un pwerus ofnadwy wedi troi'r Bale drosodd. Cyfle fama. Amddiffyn ffyrnig gan Coleg Gwent. Yn seithio allan o lein. Just stopio unrhyw fath o ymysodiad. Cystadleuaeth yma. Coleg Gwent wedi dwyn y Bale ac yn barod i'w lledu hi. Trio mynd ar y tu allan. Yn llwyddiannus, mae'r rhif 12 yn meddwl amdan pasio'r Bale, penderfynu mynd y ben ei hun yn y diwedd, ond yn llwyddo ddadlwytho. Chydig bach yn fyr o'r linell gais. Ond mae'r rhif 4 i Coleg Gwent yn dod ar sgôr yn gyfartal ar ôl toriad hyfryd ymhell i ganol y cae gan Coleg Gwent. Mae'r gêm yn y second half, dim penediad. 5-1 ar ôl methu y trosiad. Coleg Gwent yn ail gychwyn yma. Wedi rhwygo'r Bale yn rhydd. Chwarae mantais yma i Coleg Gwent. Gan Bollan yn ddyfru wedi taro hi mlaen, wedyn ond mae'r Diwrnod yn dod â hi nôl. Felly sgrym neithi. Chydig bach i fewn i hanner llan ymddyfru fyma. Felly mae yna gyfle da i Coleg Gwent ymestyn y 5 pwynt sydd gen nhw'n barod. Bale yn dod allan yn ddigon cyflym. Taro'r Bale ymlaen, yn trio dod arni efo cyflymder, ond yn taro hi ymlaen. Felly sgrym i llan ymddyfru tro yma. Sgrym bwerus arall gan llan ymddyfru. Yn amlwg yn y cyfderau. Dadlwytho ac yn trio cael Bale allan i'r asgell, ond penderfynu mynd â hi nôl mewn. Mae rhif 7, mae'r Bale yn edrych allan fan'na. Mae wedi tharo ymlaen gan llan ymddyfru medda Diwrnod. Felly sgrym arall yng nghanol y cae. A mae siŵr bod pac Coleg Gwent yma'n poeni efo bob un sgrym wedi bod yn mynd i ochr llan ymddyfru, ond mae hon yn allan yn ddigon glân i ochr Coleg Gwent. Mae cyfle yma i tio llinell eitha agos ac yn dadlwytho. Ond
Yn cam sefyll oedd Llanymddyfri, meddwl Dyfarnwr. Dadlwytho, ond mae'n dod nôl i Llanymddyfri. Dwylo da fanna i'r esgellwr, mewn chydig bach o le. Mae'r Dyfarnwr yn dweud i Goleg Gwent mae hwnna'n mynd. Y rec ddim yn lan iawn gan Llanymddyfri fanna. Mynd am y gic. Rwy'n wedi gweld hynna llawer heddiw. Lot o dima. Gam na'r saith pobl ochr ydi yn penderfynu. Mynd am y tap cyflym. Cadw tempo'r gêm yn uchel. Ond yn amlwg y Coleg Gwent yn hapus efo'i line-out. Felly gawn weld o yma. Ond dros ben pawb mae e'n mynd a mae'n dod nôl i Llanymddyfri fa yma. Cyfle iddyn nhw ymosod. Dadlwytho i'r asgell. Ond tacl fa fa yma gan Hifin ar 10 o Goleg Gwent. Dadlwytho eto i'r sgoriwr, rhif 18. Mae'r taclo wedi bod yn ffyrnig iawn. Mae pwysau dal i ddod. Ond na. Hanner amser ydi wan. Coleg Llanymddyfri 5, Coleg Gwent 5. Gêm Cystadleuaeth ofnadwy. Efo'r ddau dîm wedi bod yn herio i gilydd. Chydig gamgymeriadau yn dod fewn i'r gêm y ddau dîm. Sy'n golygu bod nhw'n methu codi'r pwysau ar naill neu'r llall. Ond mae'r amddiffyn bod nhw'n ffyrnig iawn hefyd sy'n gallu ogi nhw i roed y pwysau ar ymosod ar ymosodiadau y ddau dîm. Felly 5-1 a hanner amser. Yeah, well, cyfarfod, yeah, well, ni'n neud cwrs Leadership Futures, ni'n gael cyfarfod nawr yn deuddeg. Hey! You're rubbish. I thought you meant but still. Come on. We'll have an issue with them. They've been told 3 times to get back off the line, okay? We have spoken to them. If they don't go back off the line now next time, we'll stop the game, okay? He's going over that side to get him back, okay? Yeah, no, Coleg Llanymddyfri. Felly, Coleg Gwent sy'n dechrau'r ail hanner i ni yma. Y ddau dîm yn gobeithio o sgorio'n fuan. Rwy'n bob cyfle iddyn nhw gyro'r gêm yma. Gêm holl bwysig. Ni wedi dwyn y fanna yn y rec arbennig gan Goleg Gwent.
Os da wagler yma wedi fod trio sythu fyny. Lledu'r bel, cylymder yma gan rhif 15, ond wedi tharo ymlaen gan Coleg Gwent. Anlwcus yma yna. Dwi'n meddwl camddealltwriaeth rhwng y ddwy. Mae tro cynta yn y gêm, mae sgrym Llanymddyfri yn edrych yn wan. Mae yna gyfle yma i Coleg Gwent. Mae'r bel wedi cael ei rhwygo oddi arnyn nhw. Mae'r bel nôl gen Llanymddyfri sy'n chwilio am y gwagle yn syth drwy gael y bel allan i'r asgell. Ond yn methu pasio yr amddiffynwyr. Ond maen nhw yn gwneud dipyn o fetra yma. Ond mae amddiffyn Coleg Gwent yn ffyrnig. A maen nhw wedi ennill y cic gosb. A maen nhw'n mynd yn gyflym. Trio cadw tempo ar y gêm yma. Maen nhw'n dadlwytho. Yn cael bel allan i'r asgell. Trio ffeindio'r gwaglu. Maen nhw'n dadlwytho eto o yslys i yslys. A maen nhw'n mewn o yma. A mae rhif 15 yn mynd syth o dan y pysg i sgorio ail gais Coleg Gwent. Ar o lot o bwysau yn hanner i hunan. Maen nhw wedi llwyddo i basio y gwyngalch a wedyn wedi trosi i wneud un 12 pwynt i 5 i Coleg Gwent. Gêm agos ofnadwy. Efo ymosod y ddau dîm, yr un mor dda a'i amddiffyn. Mae'r bel yn cael ei tharo ymlaen gan Llanymddyfri. Syth o'r kick-off. Maen nhw'n lledu'r bel yma mae Coleg Gwent. Pasio Cowrain. Ac ydyn nhw'n mynd i sgorio eto yma. Ochr gamu i mewn ac wedyn allan. Maen nhw eisiau pêl gyflym yma. Maen nhw'n trio sythu fyny. Trio rhedeg dros y top. A maen nhw'n llwyddo i wneud hynny drwy'r rhif 12 o Coleg Gwent. Yn penderfynu, mae rhedeg syth am ddiffyn Llanymddyfri ydy'r peth gorau i wneud. Ac yn dod allan y llwyddiannus. Yn anffodus yn methu'r trosiad. Felly mae'n 17 pwynt i 5 i Coleg Gwent. Mae Coleg Gwent yn dechrau rhedeg ffwrdd gyda'r gêm yma. Ar ôl pwysau mawr yn hanner Llanymddyfri, maen nhw yn ildio 2 gais yn yr ail hanner yma. Llanymddyfri yn hel y kick-off. Dwi'n mynd ar garlam nôl at y linell hanner. Mae'r bel allan, mae'r dyfarnwr, ond mae'r bel dal gen Llanymddyfri. Dadlwytho nôl i mewn yn berffaith. Ag eto, sythu fyny fama.
pan mae Llanyddyfri yn cael y bêl, mae'n edrych yn beryg ofnadwy, oedd yn anffodus. Y bêl yn mynd yn lletraws. Diffyg cyfathrebu eto. Un person yn mynd am y linell galad. Pwysicac beth y person efo'r bêl ddim yn deall hynny. Yn sgrym fydd i Coleg Gwent, reit ar yr hanner ffordd. Ac yn ganol y cae hefyd. Mae digon opsiynau iddyn nhw yma ar gyfer i ymosod. Bêl dod allan i Llanymddyfri. Maen nhw wedi llwyddo i gael i nôl. Maen nhw'n trio cael i'r asgell, a maen nhw wedi llwyddo. Pasio'n hwyr ond eto yn disgyn i'r llawr. Mae Coleg Gwent wedi gohirio penalty. Llanymddyfri'n trio cadw'r bêl yn fyw. Cystadleuaeth oddi ar y llawr, mae hynna'n neis iawn oddi ar y llawr o fanna. I roi nhw drwy'r bwlch. Mae rhif 15 y Coleg Gwent yn ennill y bêl yn y ryc bron ar ei llinell gais eu hunan. Mae pawb yn hapus a dyna ddiwedd y gêm. Coleg Gwent yn curo Llanymddyfri ac yn ennill y gwpan. Golygfeydd buddigoliaethydd iawn o yma. Yn amlwg mae Coleg Gwent yn falch ofnadwy o'r guro'r gwpan. Ar ôl gêm gystadleuol iawn, mae Coleg Gwent yn llwyddo i guro'r gwpan yn erbyn Llanymddyfri yn yr ail hanner. Y sgôr terfynol, Coleg Gwent 17, Llanymddyfri 5. Oh, wait, Tommy, I don't think I'm allowed there. No, it's fine. Hey, I'll watch you from the distance. Don't worry, Tommy. Ei ofyn i tîm merched Brydiant o draw i gwaelod cael dau i cymeriadau y corff yma. Oops, we're on the pitch, No, this is not the pitch. And we can't go that way because the thing. Be quick, the game hasn't started. Can we go? If you're quick.
Dyma ni ysgol Maes y Gwendraeth yn erbyn ysgol Gartholwg yn syth. Mae Maes y Gwendraeth yn ildio cic gost ar y cyfle i Gartholwg sgorio, ond naddo wedi rhwygo hi, a mae cyfle fama. O, pas Letraws ddim yn mynd i'r dwylo. Cyfle gwych wedi ildio fan yma. Oedden nhw'n siomedig efo honna, yn enwedig reit ar ddechrau'r gêm. Mae'n gyfle eto i Gartholwg gyda sgrym yn hanner Maes y Gwendraeth. Lledu hi ma nhw, cic fach drwodd. Wedi amddiffyn yn dda gan rhif 10 Maes y Gwendraeth, ond mae'r amddiffyn yn wych a maen nhw wedi cael ei dros y linell, sy'n golygu fydd na sgrym wwan i Gartholwg. Mewn safle peryg ofnadwy ar 5 metr Maes y Gwendraeth. Dan, how's it going? A wedi torri'n rhydd yma gyda'r mewnwr yn mynd ar ben ei hun. Y dyfarnwr ddim yn siŵr os gafodd hi lawr yn iawn. Wedi tharo ymlaen mewn dyfarnwr. Yn cyfle gwych fanna i Gartholwg, ond methu cadw rheolaeth o'r bêl. A wedi ildio cyfle da iawn am Gais. Un o chwaraewyr Maes y Gwendraeth yn derbyn triniaeth yma. Siŵr bydd Maes y Gwendraeth yn eitha balch bod nhw ddim wedi ildio cais y fanna. Yn enwedig gan bod nhw dan lot o bwysa. Mae'r bêl allan yn glir. Pas dda, ond wedi gollwng. Dwywaith mae Maes y Gwendraeth wedi ffindio hynna'n mewn chydig bach o wagle, ond dyn nhw'n methu cadw i sgiliau nhw fyny i safon mwyn gallu dod allan o dwy ar hugian eu hunan ar y funud. Cyfle arall yma felly i Gartholwg. Y mewnwr yn mynd syth ar ben ei hun. Torri'r dacl gan y mewnwr arall, a wedyn rhedeg syth drwy dau o chwaraewyr Maes y Gwendraeth. Cais cynta yn y gêm yma i Gartholwg. 7-0 ar ôl trosiad llwyddiannus hefyd. Mae rhaid deud, mae pawb yn gweld hwnna'n dod. Gartholwg wedi bod yn hanner Maes y Gwendraeth ers ddechrau'r gêm. A Maes y Gwendraeth methu dod allan ohoni. A maen nhw'n trio dadlwythio wwan. Tacl wych fanna. Ar rhif 14. Maes y Gwendraeth wedi tharo ymlaen gan
Maes y Gwendraeth a wwan mae cyfle i Gartholwg sy'n rhedeg lawr yr asgell. Trio cadw'r bel i mewn. Ond tacl wych o fanna i dynnu rhif 19 dros yr Eslys. Bydd rhaid i Maes y Gwendraeth wneud mwy o hyn, ond dydyn nhw ddim. Mae'r bel yn rhydd. Just ar 5 metr, Maes y Gwendraeth. Oedd hi allan, ta oedd hi mewn. Mewn, meddwl dyfarnwr. Cais arall i Gartholwg. Unwaith eto, sgiliau Maes y Gwendraeth yn ei gadael yn lawr. A Gartholwg yn neud y mwyaf o hynny. Reit ar yr Eslys fanna, oedd y bel yn rhydd. A maen nhw wedi wneud y mwyaf ohoni. Yn methu'r trosiad, felly mae'r sgôr yn aros yn 12-0. Yn yr hanner cyntaf yma, mae Gartholwg wedi edrych lot cryfach na Maes y Gwendraeth, bod Maes y Gwendraeth wedi cael cyfleoedd. Dydyn nhw'n methu a cadw i sgiliau fyny safon mwyn gallu wneud y mwyaf allan ohonyn nhw. Maes y Gwendraeth yn curo y gic i ail ddechrau'r hanner. Ond wedi tharo ymlaen gan Gartholwg. Felly mae cyfle yma i Maes y Gwendraeth. Gael chydig bach o gyfnod o ymosod. Dyna ni Maes y Gwendraeth yn mynd. Trio chwilio am y gwagle. Yn ei thaflu hi nôl mewn. Ddim wedi mynd dros yr Eslys. Mae'r bel dal gyn Maes y Gwendraeth. A mae cyfle yma. Ochr gamu nôl i mewn i'r cae. A wedyn yn ymosod yr Eslys arall. Amddiffyn trefnus gan Gartholwg i atal Maes y Gwendraeth rhag pasio'r linell fantais. Ond dwi'n maen nhw'n mynd, maen nhw'n ochr gamu nôl i mewn. Yn trio. Tacl wych a nerthol fanna gan Gartholwg. O dyma ni fynd, mae rhif 8 o Maes y Gwendraeth i ffindio gwagle. A wedi taranu trwy'r bwlch. Syth o dan y pyst. Cais bwysig iawn i Maes y Gwendraeth y fanna. Oedd yn edrych ydi bach, dda bod gyda nhw ddim y gallu i groesi'r gwyngalch. Yn erbyn amddiffyn trefnus iawn Gartholwg. Ond maen nhw wedi llwyddo i wneud. Ac ar yr hanner, wwan, trotwy'r hanner wedi bod. A'r hanner cyntaf wedi dod i ben. Efo Gartholwg ar 12 pwynt a Maes y Gwendraeth ar 5. Tea time now before you got that.
hanner amser cae 2. Dyma'r ail hanner yn cychwyn o fan. Maes y Gwendraeth cicio teg at Gartholwg. Gartholwg wedi cael y bel yn rhydd, a dyma mo mynd. Rhif 10. Yn dangos ei gyflymder. Ond just nawr gael ei daclo. Tacl arbennig o hwnna gan chwaraewr Maes y Gwendraeth i ddal fyny efo'r gwibiwr o Gartholwg ac i'w wneud y dacl ag i'w gael o dros yr eslys. Chwarae arbennig o hwnna gan Maes y Gwendraeth. Oedd hi'n edrych o bod ni'n bron a bod yn sicr o fod yn drai. Dyma Maes y Gwendraeth yn mynd o'n. Di torri drwy'r dacl gynta, ond hi'n trio dadlwytho. Yn cael ei tharo ymlaen gan rhif 7. Mae cyfle arall i Gartholwg o'n fan. Mae chi'n gael o'n 16-20 game. Yn cael y bel yn ôl. Rhif 10 eto. A dyma rhif 10 yn mynd. Mynd am y gwyngalch. Ond ddim wedi chael i. Watch it. Yeah, sure. Thank you. Pas hir dros y top. Bod wedi cael ei rhyngipio. Mae cyfle yma i'r Maes y Gwendraeth. Ydy yn mynd i allu dadlwytho yn llwyddiannus. Yndi mae o. Mae cyfle yma. Tacl arbennig gan Gartholwg. Dadlwytho nôl i mewn. Y dal i fynd. Os na dadlwythiad arall, nagos. Mae'r bel yn gyflym allan. Mae eisiau dod â hi i'r ochr chwith. Yn cyrraedd arni efo dipyn o gyflymder mae rhif 14 trio dadlwytho. Ond mae'n chydig bach yn rhydd. Mae'r bel allan, ond mae Gartholwg wedi dwyn y bel. Dyma rhif 10 yn mynd trwy'r bwlch. Does bosib bod neb yn mynd i ddal o tro yma. Mae o wedi mynd. Maes y Gwendraeth yn trio'i gora i stopio'r cais. Ar ôl bod yn ymosod ar rhedeg o un pen. Y cae i'r llall. Mae Gartholwg yn troi'r bel drosodd ac yn llwyddo i sgoriau un y hunan. Cynnig da ar y trosiad yn chydig bach i'r dde o'r postyn. Felly mae'r sgôr yn aros yn 17-7. Gartholwg 10 pwynt ar y blaen. Mae fyny Maes y Gwendraeth i ddod nôl wan. Maen nhw wedi bod yn chwarae safon reit dda o rygbi. Methu achreusu'r gwyngalch o gwbl.
Dyma nhw'n mynd o'n dadlwytho oddi ar y llawr. Ac nhw dipyn o bobl ar yr ochr dde yma. Ti'n gallu gofyn i nhw'n mynd straight ar? Cic gosb. Maes Gwendraeth yn cymryd yn gyflym. Rhif 10 yn mynd â hi. Yn rhedeg lawr o'r asgell. Dangos cyflymdra gwych yma yna. I basio'r linell gais ac i roed y bel lawr. Ni'n chymryd i'n gyflym. Chwaraewyr Gartholwg ddim wedi switcho ymlaen. A Maes y Gwendraeth wedi cymryd mantais a mae wedi wneud y trosiad hefyd reit o'r yslis. Na chi drosiad gwych a'n pwysig iawn hefyd sy'n golygu bod nhw ddim ond drift points i ffwr o Gartholwg. Trosiad ofnadwy o bwysig gan ystyried bod nhw wedi cael y bel yn ôl a bod nhw gyfle yma i fynd ar y blaen os nawn nhw sgorio. Trio dadlwytho, maen nhw wedi wneud i rhif 7 sy'n mynd dros y linell gais. I sgorio cais arall i Maes y Gwendraeth o fewn eiliadau. Maes y Gwendraeth ar y blaen o 19 pwynt i 17 efo'r trosiad i ddod. O safle ddim yn rhy anhebyg i lle oedd rhif 10 chydig eiliadau nôl ar ôl trosi i gais o'i hun. Mae gen nhw gyfle arall y fama wan i fynd â hi i 21 pwynt. Wedi tharo hi'n dda. Ond ddim wedi mynd drosodd, felly mae'r sgôr yn parhau fod 19 i 17 i Maes y Gwendraeth. Mae'n ddifn i fewn i'r ail hanner y fama. A o'ch chi'n teimlo bydd rhaid i Maes y Gwendraeth am ddiffyn yn ffyrnig ofnadwy os dyn nhw efo unrhyw fath o obaith o guro'r gêm yma. Mae nhw dros y bel o fanna a maen nhw wedi curo y cic gosb. A mae'n ddiwedd y gêm o fanna. Double check fe mai ddim gêm cyfartal oedd hwn. Felly Maes y Gwendraeth wedi curo Gartholwg yn munudau ola'r ail hanner. 19 i 17. Canlyniad gwych i Maes y Gwendraeth gan ystyried bod nhw wedi bod ar y droed ôl trwy gydol y gêm yma. Fydden nhw'n falch iawn o'r fuddugoliaeth yna. Maes y Gwendraeth 19, Gartholwg 17. Was there a time, is it? 5 minutes. 5 minutes and yeah, every minute they go drop. So they do every minute they drop players? Yeah. That's what we try. Wow, that's what we would talk about. No. It's actually last week. 11. Depends if it tries a level, I think. If it tries a level, it goes extra time. If it does not. They got it marked as a draw, but it's a tries level. If it tries level, whoever got whoever tries like that. No, I did last week. I did last week. The exact same issue. The exact same issue. Leah's jealous because he got hair. All right now, young lady. I'm polite then, mine. Do you want to borrow some of mine?
We are also recording our games. I wondered if we could use your stand. Subs, you come back off the touch right now, because when this touch gets up the pace, you'll skip you down. Kick gynta. Y gêm fawr yma rhwng Coleg y Cymoedd, Ysgol Glan Taf. Da enw. Da ni fel arfer yn ei weld y chwarae gilydd. Sydd fel arfer yn un o gemau'r ffyrnig yn ystod y tymor. Wait, Ben, wait! Get to him, Leo, go with him! Coleg y Cymoedd efo'r meddiant. Gynnar yn y hanner cyntaf yma. Trio dadlwytho, mynd syth drwodd yma. Rhif 16 i Coleg y Cymoedd. Glan Taf, fel bod nhw'n disgwyl y dadlwythiad. Ond mae Coleg y Cymoedd yn mynd syth drwodd ac yn sgorio cais gynta'r gêm. Chydig eiliadau i fewn i'r hanner cynta. Ivo! Felly fe rhaid i Glan Taf ymateb yn syth wan i gais cynnar iawn Coleg y Cymoedd. Glan Taf yn tapio i nôl. Trio ffindio'r bwlch, a maen nhw wedi ffindio'r bwlch. Dadlwytho hyfryd. Trio mynd ar y tu allan. Yn pasio i rhif 9 Glan Taf. Yn ochr gamu i mewn ag allan. Nhw wedi amddiffyn yn reit dda fan'na. Mae meddiant dal gan Glan Taf. Ond pas Letraws ddim yn mynd i'r dwylo, a mae wedi i tharo yn ymlaen. Sy'n golygu fydd yn sgrym i Coleg y Cymoedd. Bydd Glan Taf wedi siomi efo hynna. Mae'n siŵr oedden nhw'n teimlo fes nhw wedi gallu sgorio ma'na. Ond oedd amddiffyn Coleg y Cymoedd yn drefnus. Sy'n golygu bod nhw wedi cadw y sgôr yn 5-0. Mae rhyngipiad i dod. Trio dadlwytho'n rhy galed wedi thapio ymlaen. Hyfryd. Ac yn ochr gamu ar y tîm mewn, mae rhif 10 yn mynd syth trwy'r bwlch ac yn sgorio cais arbennig o fanna i Glan Taf. Glan Taf yn falch iawn o'r cais yna. Yn neud y mwyaf o newid o fod yn amddiffyn i fod yn ymosod. Ac yn neud y mwyaf o amddiffyn di-drefn Coleg y Cymoedd. Mae wedi mynd drosol hefyd, felly Glan Taf 7, Coleg y Cymoedd 5. Come on, boy! Good, good! Hey, and push! Glan
Glantaf wedi adennill meddiant. Dyma'r sgoriwr, rhif 10. Yn ei gap glas, ond wedi cael ei tharo ymlaen. Mae gan Glantaf. Felly bydd cyfle yn rama wan i Goleg y Cymoedd. Jack, get with Ben if he goes. Goleg Cymoedd. Trio lledu hi. Sbeidiau bach neis yn gael cae. Trio dadlwytho, ond cael ei tharo ymlaen ma hi. Falle trio chydig bach rhy galed y fanna. Gobeithio bod rhywbeth yn dod yn gweithio ar y ffes cynta. Mae cyfle fama wan i Glantaf. Beld allan yn gyflym adbyn sydd trwy'r bwlch. Na rhif 6 i Glantaf. Cyflymder gwych fanna. Syth off y marc i fynd syth trwy'r bwlch. Mae'n gweld Coleg y Cymoedd fanna wedi siomi efo'i amddiffyn. Ac efallai bod na hawdd yn fod wedi siomi chdi bach, ond mae cyflymder fel la. Mae wastad yn mynd yn anodd. Glantaf wan wedi ymestyn i mantais 14 pwynt i 5. Mae Glantaf 9 pwynt ar y blaen. Top box, Kyan! Yes, go away! Mae'n Gerdyn Melyn i Goleg y Cymoedd ar ôl tacl uchel. Y dyfarwn yn teimlo fel dylio fod ddim aros ar y cae. A dylio fynd off am hoi fach ar ochr y cae ar ôl y dacl yna. A mae gen ni 2 chwaraewr o Goleg y Cymoedd lawr. Wedi anafu. I ducked down and then as you ducked down into it. Bydd Glantaf yn gobeithio peidio ildio unrhyw fath o bwyntiau cyn diwedd yr hanner y fama. Ac os rhywbeth, gobeithio cael mwy o bwyntiau ar y sgorfwr a gwneud y mwyaf o'r ffaith bod Coleg y Cymoedd lawr i 6-1. Pan yn chwarae yn ail ddechrau rwan, fe gyda nhw sgrym yn hanner Coleg y Cymoedd. Mae'r bel yn dod allan. Ochr gamu nôl i mewn. Mae 19 a pasio i allan i rhif 9 sy'n pasio i nôl tu mewn. A mae'r bel just yn cael ei tharo ymlaen ar y cyfnod tyngedfennol. A dyna ddiwedd yr hanner cynta. Hanner cynta llwyddiannus iawn i Ysgol Glantaf. Ond mi fydd Coleg y Cymoedd chydig bach yn siomedig, yn enwedig ar ôl ildio'r ail gais na. A wedyn hefyd i ildio Cerdyn Melyn sy'n golygu fod nhw'n dechrau yr ail hanner gyda 6-1. Y sgôr ar y funud, 14 pwynt i Glantaf a 5 pwynt i Coleg y Cymoedd.
Oh, he's quiet. He's got all he is. No? They're going to be a handful. Yeah. And I play Saturday, Friday, and I am fucking. I didn't really play much. Like I played 12s. I've never. Nah, you played 12 against Cowbridge. Wedi ni ddechrau'r ail hanner. Mae ysgol Glan Taf yn cicio o'r chwythi'r dde. See, I showed work back. Put the shine out. Come on now. Come on, Rico. Cymoedd yn ennill hwnna. Gwneud y ddau y hanner bylchiad. Look at the ball. Cario cry iawn o fanna. Coleg Cymoedd yn gobeithio lledu hon. Y cam sefyll gan Glan Taf sy'n rhoi cyfle i Coleg Cymoedd. Mae'n cicio yn ei blaen. Ac yn rhedeg ar ei ôl i. Ond amddiffyn da yn y diwedd o fanna. Oh my God, Rhys. Boys, mark it up! Tyler! Look at the ball! Ond wedi mynd allan. Mae Coleg Glan Taf dwylo hyfryd. Gan ysgol Glan Taf, sori. O, mae cyfle iddyn nhw. Mae rhi 6 yn mynd lawr yr asgell. Ac yn dangos y gyflymdra. Cyflymder gwych. Cais gwych. Sy'n golygu bod Glan Taf yn mynd 19 pwynt i 5 ar y blaen. Gyda trosiad reit y flaen y pys di ddod. Mae chi'n disgwyl bod nhw'n cael y trosiad yma, sy'n golygu bod nhw yn gyfforddus yn y gêm yma yn erbyn Coleg y Cymoedd. Get Leo, Ben! Glan Taf yn sgorio cais cynta yr ail hanner. A nachu gais oddi hefyd. Nachu daliad hefyd. Nachu gais un o ceisiadau y diwrnod. Yn dal honna. Yn uchel yn yr awyr. A wedyn yn dadlwytho i'r asgellwr sy'n ar yr eslys i jyst rhedeg mewn drost y gwyngalch. Cais anhygol fanna gan ysgol Glan Taf. Yn ymestyn i mantais i 26 pwynt i 5. Trosiad reit anodd i'w chael fama. Bydd Glan Taf yn falch ofnadwy efo'r dechreuad maen nhw wedi wneud. Straighten up.
Coleg y Cymoedd. Efo'r bel o'ma. Angen yn siŵr bod nhw'n sgorio yn eitha buan efo yma. Ond mae Ysgol Glantaf wedi dwyn y bel ond cael ei taclo allan dros yr Yslys. Mae bel dal y meddiant Glantaf. Push in, put Tom on the wing. Glantaf wedi cael y bel allan o gefn y sgrym. Sgil bach gwych o fanna. I ledu'r bel. Cadw'r bel yn fyw, ond na chi dacl. Nod syth mewn gan Goleg y Cymoedd. Tyler! Tyler! Di ond un peth oedd ar feddwl y gŵr o Goleg y Cymoedd y fanna. Yn gweld y bastan o dros y top. Set the line, Barrett! Boys, grab a ball, quick, come on! Urgency! Get another one, Kyan! On top! Boys, get ball, come on! Fucking on it! Come on, Tom! Get wide, Joe! Joe, get wide! Joe, get wide! Joe, get wide! Egon! Joe! Wide! Challenge, Tom. Move in this kick. Challenge. Move in, Brad. Go on, Kai. Oh, come on! Oh, come on! That was genuine attempt for the ball. Push in. Take them up, Joe! Vanity. Vanity. Ydyn nhw ddim yn troi fan iddo? Ysgol Glantaf yn curo Coleg y Cymoedd o 26 pwynt i 12. Sgilia ymosod a thaclo gwych yn cael ei weld yn y gêm yna fanna. Felly Ysgol Glantaf 26, Coleg y Cymoedd 12. This is the final now. Yeah. I know. Both. Did you get it? Yeah. It was a draw. No, I just got the game, so I was after that. Yeah, you go with them. Think there's anything for me?
Yeah, sorry. Yep. Just gone then. En stål corner. Rhaid bod y siarp fan hyn. Just yn ymlaen, Sam, drop a five. Canlyniad Cai 1, Blansaf 28, Camoed 12. Final y pla to yma. Maes y Gwendraeth yn efo'n MPT. A NPTC yn cael cerdyn melyn cynnar iawn yn y gêm. Maes y Gwendraeth yma'n trio chwilio am dan y gwagle. NPTC yn cicio i drwodd. Maes y Gwendraeth yna yn ôl. Yn y chwarae'n cael ei thynnu nôl. Kick gosb i NPTC. Cyfle yn nhw yma. Chwarae mantais, taclo oddi ar y llawr. A cyfle yma i NPTC sgorio'r cais cynta'r gêm. Cais reit rhwydd i rhif 12 yn diwedd. Trosiad eitha heriol, yn enwedig i rhywun troed chwith y fama, ond mae wedi gwneud yn wych o hwnna. A wedi chael ei drosodd 7-0 i NPT College. Felly hyd yn oed efo un dyn wedi mynd oddi ar y cae a mond yn chwarae mewn 6 dyn. Maen nhw wedi llwyddo i sgorio yn ebyn Maes y Gwendraeth sy'n ar yn ymosod. Nhw'n chwilio am gais yn ei hunan. Maen nhw'n bylchu drwodd ond tacl wych o hwnna i'w stopio nhw. Kick gosb i NPTC. Reit yn ganol cae a cyfle iddyn nhw fama i ymosod ac i greu chydig bach o drwbl i amddiffyn Maes y Gwendraeth. Sgrym dda gan NPTC. Cyfle yn ymosod. Hwna ymlaen oedd y dyfarnwr yn meddwl bod i hefyd. Anlwcus. Heather opsiwn cywir oedd i basio allan syth i'r yslys. Not today, but I have seen players coming crashing over and landing on one of those foldable chairs, and the metal penetrated his car. So it wasn't my game, but I've heard of it. Bale ddim yn lan o gefn y sgrym, ond mae NPTC wedi chael ond wedi rhwygo. Wedi tharo ymlaen gan Maes y Gwendraeth sy'n golygu fydd yn sgrym arall i NPTC. Bale yn dod allan. Cullen yn ymosod. Ffigwr bas a mynd syth drwodd ma rhif 15 i NPTC. A dangos cyflymdre da.
ac yn trosi cais ei hun, sy'n golygu bod NPTC 14 pwynt ar y blaen ac yn curo yn ebyn maes y Gwendraeth yn ffeinal o plat. Dyma ni maes y Gwendraeth nôl efo'r bêl, ond na chi bas anhygol sydd drwy'r amddiffyn. Dadlwytho oddi ar y llawr, rhif 6 yn mynd ar garlam teg at NPTC, a dyma rhif 8 yn rhedeg sydd drodd ac yn colli'r bêl reit cyn y linell gais. A hefyd yn y broses wedi cael cramp. Neu wedi wneud rhywbeth i'w goes. A mae rhaid chi ddweud, o chi yn teimlo fel bod maes y Gwendraeth angen y cais yna hefyd. Just cyn trothwy'r hanner. Dyma NPTC. A dyma nhw'n rhedeg ar ôl y cic. Ydyn nhw'n mynd i gyrraedd na gynta. Mae rhif 10 yn rhedeg ar ôl i maes Gwendraeth. Ydy 12 di cael ei dom, mae o wedi. Dangos cyflymder gwych y fanna. Gan rhif 12 o NPT College. Be ddechreuodd fel cic i gael gwarad o'r pwysau, wedi troi yn gic ymysodol, efo rhif 12 yn rhedeg ar ei hôl hi a curo ras i'r bêl ac yn sgorio'r cais. Ymdrech anhygol ganddo fo. A rwan mae'n 21 i ddim. 21 pwynt ar y blaen. Dydy maes y Gwendraeth ddim di cael unrhyw fath o gyfle heblaw am y cyfle yna. Da ni newydd weld yn y gornel chwith. Os ydy NPTC, sgiliau bach gwych y fanna, ffigio'r gic. Ond dwan yn rhoi y gic mewn, nôl tu mewn. A mae rhif 14 yn rhedeg ar ei hôl i, a rhif 10 sy'n mynd i gyrraedd na. Ta ydy o di mynd rhy bell i ffwr. Naddo, wedi chyrraedd i. Cais anhygoel yn y diwedd y fanna. Dyna ddiwedd yr hanner cyntaf yn gorffan gyda cais i maes y Gwendraeth, sy'n golygu bod NPTC 14 pwynt ar y blaen. Gyda maes y Gwendraeth yn sefyll yna efo 1 cais ar 7 pwynt a NPTC gyda 21 pwynt. Sialens mawr fan wan i maes y Gwendraeth i ddod nôl a sgorio 2 gais i ddod yn gyfartal. Mi ddaeth maes y Gwendraeth o fod yn colli yn y gêm diwetha yn erbyn Bryn Ochr i fod yn curo. Felly, os yna un tîm yn gallu neud o, mae'n siŵr bod chi'n meddwl na maes y Gwendraeth ydy hwnnw. Yn y sgôr ar y hanner, maes y Gwendraeth 7, NPTC 21. No, I'm riding my own pasta. No, seriously, I'm camping.
inside. Did the in-goals? No, the in-goals haven't swapped. Tell them they got swapped. Well, you were... At every school. Yeah. That's so good. Mae ail a hanner ffeinal y plat yn dechrau. NPT College ar y blaen o 21 pwynt i 7 yn ebyn Maes y Gwendraeth. Maes y Gwendraeth wedi dod o golli yn ei gêm diwetha nhw i giro. Felly da chi'n teimlo bod gyda nhw y siawns o wneud. Cic gosb i Maes y Gwendraeth. A maen nhw'n gobeithio gallu gwneud rhywbeth allan o hon wan. Cic fach drwodd. Ffid o'r gwagle. Cais arbennig. Ydy ydyn un yn ormod? Na ddo. Cais arbennig i Maes y Gwendraeth. Rhif 10 i Maes y Gwendraeth yn edrych fel bod o'n dioddau chydig bach yma ar ôl diwrnod hir o chwarae rygbi. Ond mae o dal i fynd. Ond mae Maes y Gwendraeth dal i fynd. Cic anodd o'n bwysig yma yma. Wedi mynd yn lled i'r pist. Felly mae Maes y Gwendraeth dal ar ei holi o 12 pwynt i 21. Bydd rhaid i Maes y Gwendraeth sgorio dwywaith eto mwyn curo NPTC. Diweddgol cyffroes iawn i'r plat yma. Sgiliau gwych fan'na gan NPTC yn ffigio a mynd. Yn dadlwytho. Yn ochr gamut tu mewn. Yn pasio eto. Yn chydig bach o wagle fama. Mae Maes y Gwendraeth yn gweithio'n galed i ddod ar draws. Ond sgiliau gwych a mae'r rhif 10 yn mynd syth drwodd. Dim be oedd Maes y Gwendraeth isio o gwbl. Mae NPTC wedi ymestyn i mantais i 26 pwynt o leia. Gan i weld be nawn nhw efo'r trosiad yma wan. Dim yn hawdd. Ond mae'n mynd syth drwodd. Cic wych fan'na i drosi. Stedyn 28 pwynt i 12. Maes y Gwendraeth unwaith eto ar ei holi o 14 pwynt. Mae'n ofyn mawr erbyn hyn iddyn nhw gael 2 gais a throsi. Ond maen nhw'n torri'n syth drwodd. Efo'r rhif 18 yn trio mynd ar ben ei hun. Ond cael ei daclo mae o. Trio dadlwytho'n siŵr o fod ymlaen yndi. Y bel wedi mynd ymlaen. Dyna sy'n angen i Maes y Gwendraeth i wneud wan. Mae'r enw gymryd y risg. Mwyn trio dod yn gyfartal neu trio curo y ffeinal yma ar ddiwrnod cynta. Cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Sgrym daclus i NPTC fan'na. Pasio i tu nôl, y mewnwr dal i fynd efo'i rediad. Yn pasio allan. Mae gwagle fama. O, yn stopio. O'n i'n eitha sicr fysa fo'n gallu fynd yr holl ffordd. O'r rhif 10, ond mae o'n nôl efo'r bel yma, rhif 21. Dechreuodd y cyfan. A wedi croesi'r gwyngalch.
i ymestyn mantais NPTC a siŵr o fod i gyro'r ffeinal iddyn nhw. Ffeinal y plat yng ngafel NPTC wan. 33 pwynt i 12 i NPTC neu fe maes y Gwentraeth, gyda trosiad i ddod. Wedi thynnu hirdi bach i'r dde fanna. Felly mae'r sgôr yn aros yn 33 pwynt i 12. Harry. Cystadleuaeth o fama. Wedi clirio allan yn llwyddiannus. Pas wych, yn ffodus. Wedi gollwng y bel ymlaen. A trio chicio ymlaen mae NPTC. A dyna ni, mae NPTC... Nalo. Mae rhif 2 yn dod ymlaen i NPTC, sori. A gyfer un o scrums ola'r gêm. Mae'n nesau wan at ddiwedd yr ail hanner. Siŵr o fod bod NPTC ar yr ochr yn dechrau llawenhau yn barod, ac yn mynd sydd drodd eto, efo rhif 9. Mae maes y Gwendraeth wedi bigo fyny, a mae 14 yn mynd. Mae 14 yn mynd. A trio dadlwythio, trio ffindio un o'r chwaraewyr. Mae rhif 6 yn ochr gamu i mewn. Pasio allan ond mae 4 wedi gollwng hi ymlaen. Camgymeriad di-angen y fanna gan rhif 4. A pawb ar y cae yma wedi ymladd ar ôl diwrnod caled o rygbi. Scrum i NPTC yma, ond mae'n mynd chydig bach yn lle traws, ond mae'r bêl dal yng ngafael NPTC. Amddiffyn da, a mae wedi tharo ymlaen, ond mae'r gêm drosodd. NPTC wedi curo'r plat ar ddiwrnod cynta. Tournament 7 bob ochr yr Urdd. Mae'r chwaraewyr y gyd yn ymfalchio ac yn cyfloedio ei gilydd. Ac wrth gwrs y tîm arall, maes y Gwendraeth. Ddaru roed 100% tan y chwip ar olaf. Ond NPTC sy'n fuddigol yn y plat blwyddyn yma. Boys, let's just come down in this section, man. Ydy ceremony y plat yn ystod final gwpan? Yeah, go for it. Come on, we've got my bag on. Hi, Brad. Oh, that. How far are you going down, boys? Cheers, thank you. Go on, Eric, to declare boys, come on. A rwan am ffeinal y cwpan.
y gyrraeon o heddiw ar gyfer y bechgyn. Ysgol Gyfun Glantaf yn ebyn Christ College Brecon. Christ College Brecon yn y melyn a'r gwyrdd a Ysgol Glantaf yn y glas a'r navy. Glantaf yn trio cyrraedd yr Ystlys, ond mae'r bas wedi mynd ymlaen, wedyn scrum fydd hi. Cyfle i Christ College gael yr ymysodiad cyntaf. Kick-osp i Christ College. Cyfle iddyn nhw, mae'r rhif 6 mynd syth drwodd. Un ochr gamu. A mynd syth drw amddiffyn Glantaf. Cyfle iddo fo drosi cais ei hun, ond mae'n neud yn aflwyddiannus. Felly Christ College, 5 pwynt ar y blaen yn yr hanner cyntaf yn ymwneud Glantaf. Y gic wedi mynd 10 metr. Pêl Glantaf fydd hi. Felly cyfle cyntaf i Glantaf allu ymosod. Scrum cry gan Christ College, ond mae wedi dod allan i Glantaf, y rhif 10, y gwipio'r yn mynd. O, allan o'r cefn fan'na, rhif 9 yn mynd. Yn trio dadlwytho nôl i mewn, wedi aros ar y cae, wedi pasio ymlaen, ond wedi tharo ymlaen hefyd gan Christ College, a mae'r melyn yn dod allan i'r dyn sydd wedi sgorio i Christ College. Rhif 6. Am daro y bêl ymlaen yn bwriadol yn ôl y dyfarnwr. Wedyn cyfle fama i Glantaf yn ymwneud 6 dyn. Ochr gamu neis. Trio ffeindio'r gwagle. Roed y pas i ffwr. Sa'i di gallu mynd unwaith eto. A cyfle eto wan i'r rhif 9. Mae ar benni hir chydig bach. Ond mae kick-osp yn dod i Glantaf yn y chwarae'n gyflym. Mae angen i'r bêl ma'n mynd allan. Pas dros y top i'r rhif 8. Pas neis iawn. Yn fanna i wneud un 5 yr 1. Mae Glantaf wedi dod y gyfartal. Efo'r trosiad i ddod. Mae Glantaf wedi trosi yn llwyddiannus, sy'n golygu bod Glantaf ar y blaen o 7 pwynt i 5. Glantaf fydd yn cicio off. Christ College yn ei chasglu hyn llwyddiannus. Yn pasio nôl. Trio lledu'r bêl.
Bale yn chydig bach yn rhydd. Yn rhedeg pwerus yma gan Christ College, ond mae wedi cael ei dwyn gan Glan Taf. Mae Glan Taf yn mynd amdano linell, rhif 6 yn mynd. Neb yn gallu daclo o, a mae o syth o dan y pist. I ymestyn i Mantais i 12 pwynt. Efo'r trosiad i ddod reit o flaen y pist. Glan Taf wedi troi'r gêm yma ar ei phen. Wedi trosi yn llwyddiannus hefyd, felly 14 pwynt i 5. A mae'r cerdyn melyn nôl ar y cae. Mae Glan Taf, allan nhw'n sicr o hynna, wedi gwneud y mwyaf o'r cyfnod lle mae yna 6 dyn wedi bod ar y cae i Christ College. Na ni cael y bel, gei bwrw nhw lawr. Lyfli. Glan Taf wedi cael y bel nôl. O'r ail ddechrau yn fanna, efo'r rhif 9 allan ar yr yslys. Osoi nôl mewn mae'r rhif 10 i 19. Sy'n mynd â hi nôl at yr yslys. Yn meddwl bod wedi ffindio chydig bach o lagle. Nôl mewn mae hi'n mynd. Nôl allan i'r rhif 6. Sy'n wedi sgorio yn barod. A rhoi cic bach drwodd mae o. I rhif 8 allu rhedeg ar ei ôl o. Ond wedi amddiffyn yn dda iawn gan rhif 11. Rhif 6 y sgoriwr i Christ College yn trio rhoi cic fach drwodd. Ond wedi amddiffyn yn dda iawn gan rhif 10 Glan Taf. Pasio i allan i'r yslys maen nhw. Nôl fewn i'r rhif 8, ond gollwng o mae o. Sy'n golygu fydd hi'n scrum i Christ College. Ond na di, mae'n gerdyn melyn arall i Christ College. Am gic cosp a ildwyd. Felly mae yna gyfle arall y fama wan i Glan Taf allu ymestyn i Mantais. Gan nhw'n chwarae am 6 dyn. Nhw'n torri syth drwodd fanna, ond wedi amddiffyn y dda iawn. Nhw wedi deifio syth dros y bel medda'r dyfarnwr. Christ College gyda pas chydig bach yn lletwyth fanna. Mae'r bel yn cael ei throi drosodd. Mae'n cael ei dadlwytho i'r rhif 6 sy'n mynd fewn am gais arall. Wedi ymladd ac yn disgyn dros y gwyngalch. A wedi trosi cais ei hun hefyd ar ddiwedd yr hanner cynta. Glan Taf yn sicr sydd yn cymryd y gêm yma drosodd ar y funud. Maen nhw 21 pwynt i 5 i fyny. Mae'n ffordd hir iawn yn ôl i Christ College. Ond dyn nhw ddim yn ffeinal y cwpan am ddim rheswm o gwbl. Felly fydd disgwyl yn allan yn yr ail hanner yma. Yn talu bob dim at Glan Taf. A fydd rhaid i Glan Taf fod yn barod i amddiffyn ei Mantais ar y funud. Y sgôr ar yr hanner. Glan Taf 21, Christ College 5. Really good final to us, boys. Great standard, okay? So an aisle and a Cystadleuaeth second in the competition. We're going to need my Gwentra. Congratulations, big clap for them, please. Bydde ti'n gwerthfawrogi nhw sefyll oes nhw. Heddi di bod nhw'n cael left side every time they get past through, yeah? Silly mistake, get up in their face. Right then, we're going up, we know it was one.
llongyfarchiadau maes y Gwenfred. Congratulations, boys. Felly, enillwyr a class of winners of the police competition, NPCC. Felly Glan Taf sydd i ddechrau yr ail hanner y fama. Yn cicio o'r chwyth i'r dde i Christ College. Ond Glan Taf sydd wedi curo y frwydr yn yr awyr. A maen nhw'n trio lledu hi'n syth, ond na. Y dyfarnw'n yn meddwl bod y bas wedi mynd ymlaen. Gyrru nhw bante! Felly mae gen Christ College y fama gyfle i ymosod. A maen nhw wedi cael y cic gosp hefyd. Cyfle yn y fynd. A maen nhw mynd at ei cawr yn y canol. Y rhif 6. Trio dadlwythio. Yn cael ei ddal yn y dacl. Ond na. Cic gosb i Glan Taf. Siarad yn ôl efo ref. A dyma fo. 15 yn mynd. Am y llinell gais. Ond na. Nachi dacl gan Christ College. Bron yn sicr o fad cael cais i Glan Taf. Ond mae Christ College y mewnwr yn rhedeg ac yn dal fyny efo rhif 15 o Glan Taf. Mwyn i daclo fewn i'r ystlys reit o thymol y linell gais. Llinell lwyddiannus y fanna. Wedi rhoi cic go lewydd i fanna lawr cae. Di pasio hanner ffordd, mae'r rhif 6 yn cymryd i syth nôl mewn. Mae wedi cael ei tharo ymlaen. Gan Glan Taf, sy'n golygu bydd hi'n scrum arall i Christ College rwan. Anwch i Sean! Scrum nerthol iawn gan Glan Taf, ond wedi ennill y bêl. Mae'r rhif 6 yn mynd am y bwlch, a mae'n bylchu. Mae'n syth drwodd. Ydy o'n mynd i gael bêl lawr, yndi. Ond na di. Di'r dyfarnwr ddim yn meddwl bod o. Wedi tharo i mlaen yn ôl y dyfarnwr. Ond dwi'n meddwl bod rhif 6 yn ffrio llawer, felly ella bod y dyfarnwr yn gywir. Mae Glan Taf yn gobeithio am yr un scrum tro ma hefyd. Un bach mwy nerthol gan Christ College y fanna. Christ College yn trio dod allan o'i dwy ar hugain. Ond methu wneud ar y funud. Amddiffyn Glan Taf yn drefnus ag yn ffyrnig. Sy'n golygu bod Christ College methu a cael unrhyw fath o momentum, ond mae Glan Taf wedi ildio cic gosb arall, sy'n golygu bod Christ College wan yn mynd ar garlam ymlaen a trio adennill i mantais yn y gêm. Ond am ddiffyn cry gan Glan Taf, ond maen nhw wedi cael y bêl i ffwrdd, a maen trio dadlwythau mewn. Tackle flex, go iawn! Ond mae wedi mynd allan drost yr yslys. Bydd meddiant ar gyfer Glan Taf i'w thaflu mewn y fama.
Pas chydig bach yn lletwydd gan y mewnwr. Traed hyfryd i mewn, ond yn gollwng i mlaen ma Glan Taf. Wedi hitio hi ymlaen. Felly sgrym arall i Christ College. Mae bechgyn Glan Taf yn dechrau blino wan, dwi'n meddwl. Mae'r camgymeriadau yn dod mewn i'w gêm nhw. Ydy hyn yn rhywbeth fydd Christ College yn gallu cymryd mantais ohono fo. Unwaith eto sgrym da gan Glan Taf sy'n oed mewn o'r Christ College dan lot o bwysau. Mae wedi ffindio chydig bach o waglef yma ar yr ochr chwith. A dyma fo, rhif 13, efo'r penwisg pink yn mynd. A mae'r rhif 6 i ffindio'r gwagle ac pasio i nôl mewn i'r cae. Yn llef yma iddyn nhw. Mae'r rhif 7 yn mynd am y gornel, ond tacl wych fanna gan rhif 10 Glan Taf. Do syth drosodd. A fydd hi'n gerdyn melyn i Glan Taf. Mae'r camgymeriadau wedi bod yn dod yn gyson gan Glan Taf yn y munudau diwetha. Wedyn oedd y dyfarnwr yn penderfynu mae cerdyn melyn oedd ei angen. Cic gosb hefyd i Glan Taf. Amddiffyn arbennig. Watch your kick, James. Watch the kick. Mae'n ysgol Glan Taf yma yn gobeithio o ddod allan o'i hanner ei hunan. Glan Taf yn trio dod allan o'i 2 ar hugain ei hunan, ond methu a gwneud. Mae'r bêl wedi mynd allan. A pêl Glan Taf fydd hi yn y diwedd. Mae'r elyddion yn dod mlaen wan i Glan Taf. Da chi'n teimlo bod hynna wedi bod angen dod i Glan Taf ers dipyn rwan. Mae chwaraewyr yn dechrau blino. Camgymeriadau yn dod fewn i'r gêm nhw. Dyn nhw ddim wedi edrych mor ysgafn droed. Christ College yn gobeithio gorfodi camgymeriad arall gan Glan Taf yma. A maen nhw wedi. Y line-out yn mynd chydig bach yn lletchwyth yma. O, mae cyfle wan i Christ College. Rhedeg syth trwy'r bwlch. Mae rhif 5. Cais wych yma. A mae cyfle iddyn nhw fama wan haneru mantais Glan Taf. Rhif 6. Nhw am y pyst. A wedi llwyddo i wneud. Ond na, diwedd y gêm. Chwipan olaf. Glan Taf yn fuddigol dros Christ College. Glan Taf, pencampwyr. Cwpan y bechgyn. Yn hwrnament 7 bob ochr yr Urdd. Glan Taf, 21 pwynt i 12 yn erbyn Christ College. There's sound on here now.
that's really goal they are.